au tau longo mai Samoa, usi mai alau whaafonga. O leo watalia nei le whaamsinonga o talo sanga po le whaamsinonga a pili. Le whaamsinonga maua le tunu o le su eina le whaamsinonga sili. O le tangi po o se su, o se urunga li ina whano le ola le la pepe. I le teimi na whana wai le tina matua i ai le whaatamala, o le mtanga aruenga o le soifua maloloina. O lo tua i ai fo i le whaatamala o se au nanga tu ma o ti tau soifua maloloina, e whaapitoa i maito tina matama i tai. Lea o lo umi o se pisinisi ma whaangai o ia, e le sunga ai ono Dr. Alec Egeroma, ua vea nei ma whaatonu siri au au, o le mtanga aruenga o le soifua maloloina. Na whauru me ta upu le whaamsinonga ai na lui e tu wa molia, e ala i se talo sanga e ta ofi le whaaua wina o le me ta upu le nei, po se strike out motion, ma manu malo ai lea fi naunga whaale tu la whono. O le mafuanga lea na apidi ai lea whaai unga le whaamsino sili, le fionga sa tiu simativa perese, ma whaapenao na su eina, i le taua o fianga talua i nei le whaamsinonga o talo sanga. O le sorua le vaso nei na whailo ai le whaai unga le whaamsinonga apili, e peo na whaatonu ina ai le avelo le tangi le urungali o kaino, ma Steffi fuatanga, e su eina o na iai mau anoa matau o lo whaavai ai le la whinaunga, e te tau o na vaili ma su e tūlanga aloa ia whaale tūla whono. O whaatonu ina ai e lea whaamsinonga, le te tongi e tu o lo moli o le lima awheta la, i le tu na whauruina le talo sanga apili. O whaamaumaunga le whaamsinonga lo whaelo ai, e tasi tesi ma le fitu 5 miliona le su i le tasi o na vaenga, ai o le isi vaenga o le su, e tolu se lau awheta la. O le masino manti o le tausanga lua afe lua, na tau fiele tina o Steffi Carruthers fuatanga, i le fale mai tu ma onti fa pele fale mai o tupua tamase se mea ole, le ana whanu ai le ola o na pepe o se teine. O se whaai unga le whaamsinonga maua lunga le whaatino le fionga le whaamsino sili, na whaapawhala ai se whaasalanga o se tau le ai au noa, ma le whaamao ni o na morianga o le 5 tango ese, au avea matangata whai ngā ruenga ua whaalea o ngā nei, e le whaamsinonga o talo sanga apili, i le mafuanga e le tala whea ngai vaenga o le tūla whono, na whaavai ai lea whaai unga. O le whaamtalanga tusia po le efi David a tu ina atu e le na moria i le whaamsinonga, a o le i le whaai unga, na ia tau tino ailo na se seilo na to e seo ni mea tino, a se company na ngarue ai. O ia mea tino o se iMac desktop computer, whapea se mini PA system. Na ia whailo fo ila na whaamtalanga tusia na salamo whaamaoni, ma i le to e whaia lea sori tūla whono. I le ilo ina le whaamsino siri o na whaai unga sa ia tali ai le tāro sanga le loia, a le na molia, ina ia whaapawhala se whaasalanga, e au noa ma le whaamaoni o ni morianga po le discharge without conviction. O le tāro sanga lo ia leo, ia whaia se whaasalanga whaafale pui, i le umi e lua tau sanga. Pei tai o le whaai unga e le whaasalaina, ma le whaamaoni le morianga, na mafu ai na toi e pide lo ia leo le unga ma au mai ai le tongi sala, a le whaamsinonga o tāro sanga apidi, e nofo vava ia le ua molia mo le se furu vanu masina, ma le 5 se furu i tūla, e ngalu e fuai mole le lei o tangata lau tele. O mapolenga mātunga lunga ni a whianga le ngata i whale o Samoa, ini sua u masaa, ai mai sei o ngā sami i sauti o le motu o polu, wa ngoto unga ai le vaasu e su e le fuava atau o le fitefite o le sami o le malo New Zealand. Wa whailo ai e le fionga le sui pāle mia, le fionga tuala te vanga Iosefo Bonifasio, wa o atu se li poti ilo na ofise li taia o le surua o le vasu nei, wa whailo atuai, e le aini moni mau o ni sua ua masaa, i le ngata i whale o nuu mafio anga o lo tūra lata, i le o ngā sami o lo ngoto ai le vasu e sue, le HMN ZS mana wanui. I le pepa o whaamtalanga wa whailo ai fo i le sui pāle mia, wa na o sina vaenga o suau umai lea vaa, o lo vaia, ai o lo whao ngā i aini mea whai ngā ruenga i whapitoa, i le ave esea o suau umasaa. O le ali poti santu ina antu o le ofisa siri, o le mta ngā ruenga te tele le malo o le te whono fo i lea, o le komiti whau fautua le malo mō ngā ruenga tau i suau umasaa, ma le tai o se au ngā rurue lo whenga i nei ma ngā ruenga, o lo mate tu wai ni a fianga o le tātou ngā tai whale, mai ni suau umasaa mai le vaasu e sue,
o le mana wanui. O le fo inga luenga lo a wai manisi o tangata popoto, ma iaito mai ia afianga o le ngata i fale, o lo lato umata i tuwai ni fale tonu e ono tūlai mai. O le sorua fo ina au mai ai se tūlanga fala wa i tele, se fa silanga mai le minstao ngā luenga te tele ma whela wa inga, le to fa olo a fua fiti va ain, wa fa ilo ai le fa sa pe tapu, o na toe uia se tangata po ni tangata o vaenga o ngā sami, o lo ngoto ai le va asu e le fita o le sami le malo ni usila. O lea fo i tapu, wa au fi ai ma le fa sa o na toe uia, o vaenga o le nuu o te fito ala i safata, o lo fa mautu ai tangata uma o lo whengai ma ia ngā luenga. Fa lia le minstao ngā luenga te tele ma whela wa inga i lea fa silanga, o lo fa ngā solo ma fa tino su e ngā uma, ma ngā luenga mta ngā luenga le malo e fito i tonu ma ni fa le tonu tau sua u masaa, e peo na ngā lulu e fa tasi ai, ma le malo ni usila. O le asururu le o ngā tutonu o le nei vai aso e peo na fa iloa i se li poti, ma i le leitioa ni usila, wa tu uai e le va o le Canterbury Aotearoa, ma malanga mai lo tātu o tunu umani mea whai ngā luenga, e wha o ngā i le wha mamaina o ngā sami e a fia, i sua u masaa. Wa wha iloa fo i le li poti e tu sa maritasi le afe tane, le mamafo sua u o lo inunga o le va o le mana wanui, le ua ngoto i o ngā sami i saute o Samoa. E eitu la fono mata ia le wha tontonu ai le wha o ngā ina o ala te telo le malo, ai walia ni mai le tauti ngā o nisi o nuu mafio anga, i le wha mata ngofia ina o Samoa wale tali ngā malo o lo manei. Wa sopo nisi o te unga o ai, ma ua le tā pā mua le pūlenga o wheo inga i lunga le lau ele ele, o la tau e mawai le wha mani nonga. Wa vali se nisi o ngā ruenga o te unga o ai, pa apa o lo whailo ai pi o ngā le ala tele. Wa leo le lanu sama o le lanu lea ilo ngofia ia whailo ilo, ai ua vali pa auli, ma ua le ilo ai le pō. O nisi o te unga a ai e peo na mōni mawina i se pito nu o le tauranga, i le anga i atu le i muli nuu, o tusia i le ingoa Samoa, i le o ngā tutonu o le awala, i le vaenga o lo i eile na tosi papae. O se vaenga o tau fusi, o te tau ai se fua po se bana, o whaata lofa ma whaato whai i malo malanga mai, i le fono malo le tau pulenga. Peitai o leo ono sa ia le pulenga o wheo inga i lunga o le lau ele, le Samoa Land Transport Authority, le vali se nisi o whailo ilo le awala, ma ua tatia, se ia mai a le fono malo le tau pulenga, o na toea nga i leo le na uwhai ngā ruenga e vali i lanu sao, o ia whailo ilo tau o le tele. O le fua na te tau se vaenga o le ala tele i tau fusi, o whautua ina nei le toi ave i lalo. O whailo e se mōri mau, e te tau na tāpā mua se pe mita whaatanga mai le pūlenga o wheo inga i lunga le lau ele. E ai nisi o nu o lo fua e whau ma whaatutu ni whaite toa. Ai inga whaale tū la fono, e te tau o na wha malia ina mua. Wa ave le whaatai e le pūlenga o wheo inga i lunga le lau ele le tunu, i le ngā luenga wha mātang o fie ma le langona whai mea le leima siri, a wale tali ngā māloa Samoa, ia pe o le mafua anga leo o lātou te unga, i tūlanga e mana o mi ai le tau sisia o ta iala ma tū la fono, o le saunga le mū o ala te tele. O le asalua le neiva i aso na toi tau nuu manuia i whanua, le lātou i le ea ma le o pea i le ala o le te tai o le malo, le fionga le te mai te pā le mia, le fionga fia mea Dr. Naomi Mataafa, ina ua mai anisi o tiu te wha le malo, na awai e tuai le fono malo au fatasi, na usuia le ai o New York i Amerika. Na whapea foi o na ia whea au sa talia le whae unga le vai aso o mawai, i fuafuanga tau i lana vaenga wha upu whai na tali malo ai na mamalu o le tātu utinu, i la tau o lala ma wha mautu, i le ai tele o Brisbane i le Stete Queenslandi. O lona toi tali umai i le atinu, na ve ai maurua i pasese, o se tai o le malo i tūlanga tau aloa, na whea le mao ta fau o mai a fausia le malai wa alele wha vau malo i whaleolo, e wha pitoa i malo tau aloa e a whea lo tātu utinu. Se awa noa tāua fo i lea e peo na whaino ai, i a wala o whaasara lunga le malo, wa sila ma mai mo aile te mai te i pāle mia, i le ngā luenga ua maia. E siria le sfutasi miliona tā la le tau atoa o lea mauta, o tā ua le ngana peretania o le VIP Lounge. E amanuia le nei aso i fuafuanga mga luenga,
saifu. Isilia mal se lau fala oloa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si anturu. Ai tau no I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai isa o se taimi. Angai loa e le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Talofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O mawhai an awina atu le tala o le tau Yaso Taitasi ona o le langolango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua fitu. Jalafang Chulading Vang Lancer Sam Walling and Eel Tanto Tala the Tower Bureau, the Bailey official of I Town Mole Saw. The Bay on the Soy Mantilina Awa, Maoriana, Yuanga, Tolava Sloy, Yoda Muffa. It is you take me by or ye for him, fight to Tilly. Eonokilia Mailanga Yantu Tamiola, Woli, Savili to Iman to Isisifo, but Solodani Bailey to Isote Isisifo il So. Ole mafana fana ole ea se fulu mo le fitu tikiri. Ole malui le poana nei se fulu tikiri ngoto le lai le fiafiana nei ile tolu miru te ai le afa ole fitu. La so antao sonde le lai le jois fulu fitu miru te le tu la e fitu ile taiao for mai e mantili na langi le le tau e ono yena I wanga I taimi ole taiao. So viliangi bai le tu I se sifo fa solo nangi bai le tu I saute. E taimi ole taiao. Ole tulakarai pione e winga ole tau mole somna so antao e peona with my little official of I tau molo sila fia. So se tasi faisana nonga tupe le Pacific Finance Limited mai le asos fulu no se tema se iau lia le asos se fulu valu o katopa e anga va umai le se e te ono manu malo ai I le 5 se launtala cash e faiele I le aso lusful tasi o katopa apalai nei loa I le pacificfinance.co.nz e talo sanga sa nonga tupe le vau le 5 se lau ma le lua se fulu afe tala e lua miru te faiele au talo sanga online ai tasi li tu lai fa atali e te tali e ia inga fa abitoa valau lo le Pacific Finance Limited I le oval se lau fitu fafa lua fitu. Oval se lau fitu fafa lua fitu. E tolu sula fetala le tino I tupe wata pena le Digicel mo lana fa apitoa. E fi soswani ai le tonga tau sui fuanga wai nei. E tolu fa ilonga tupe ta I 5 se lau tala cash. O le ase ina yaso for wele te tasi mo New Zealand ma au se talia. Fa tau so top up luas futala pe silia tu mai fala olo masani. Pe lafo foi online I le Digicel Pacific. O le mawale olo wabanoa I le sei. E te anga va foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel I Samoa. E faunga ai le ClickX Pacific. Morisi fa amtalanga vala au le oval se lau tolu fa lua tolu. Sekia Digicel. Talofa, oa ua mele, le tinao ana ma John. O se vai aso pisi le nei vai aso. O lo o afia John I le fulu. Ai o lo o maua ana I le tino mangeso. O lea fatoa o fo I mai le fale talavai. Masa maua I le fisosoani mo nei fa afita auli. O fa matalanga ta ua. E pei o manu anga I titi. E iai maosia o le tino. Ma fesili e winga I vai la au. E iai fo ile no fuanga mo tala noanga taito tasi. Pe amana o mia. O le fale talavai foi. E mawhai no la tautu uina mai vai la au. Mo isi ngase. Ma whaatino e matui pui. O lunga o le healthpoint.co.nz e te maua I whamtalanga o le fale talavai I le tau pitonu. O le A1A Tree Care Limited, lātou te whaia au onanga nei. Teu, whamama, whangata, pe ave sea ni la au mapongati mai lo whanua. E ma whai fo na lātou te wina lau tonga la au matoi tatou. Wasilia mar se funu tausanga o lana tautua. Wala au lua le A1A Tree Care Limited, le olua tasi olua o tolu ono o. Olua tasi olua o tolu ono o. Sunga o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sili. E ngā le lua lima ka aladwa yaso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa utau ngō fia ya New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo sosi tu ainga ta avale male telo isi au unanga. Warren Fitness ila na ole se fulu tala pe ai fa ilo yeina e fa afufonga le Radio Samoa I nei fa abitua.
loa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lola Taha World and Ultra Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mole fale inisinia. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Tau fono lo ui e afu Si o ufale o tau patu Wale ila lo utino ile namu Ai o te usulava male fia Tali ilangi ai o so manuia O tale ni lava mea uma E mai le atua O tale ni lava mea uma E mai le atua O te wha atu i le aonga E whai uma e tamaiti o uponga I le uli o si o upau Ma o uwai e papala i le namu O alofi vai ma fia O se e vai o te lenga fatia Si o ulu e momo e tutasi Le moa o le whai Si o ulu e momo e tutasi Le moa o le whai Wale au tau mawhainga I se a o ngai a pia Wai ulawa I le kolisi masani Le maumanga sasa le tonga whai O le sapelu lava o si a upeni Ma si a upe a tau ato Le ie la asa o iuta E tu si ai o le lafo Le ie la asa o iuta E tu si ai o le lafo Tau le fetaui I le fufusi o si o uofu ae Ae le ai oni o se wae Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Popole vale lo uma fau O se panga ai o le au
Ale siu whanga mali ina nao le sunga ya vans pai lante male tumaita ya tumante le divine o la woli. Mala pese wa whango ina o langa papa. Wala wa tuai ma mea to tino ma mea o ngale a inga se isu Asia va. Ona ua le fia to ila lolo na lo tomalona ma faufa. Ka fiola e ka halo fa. Ile mea kau wa i ka ko ila soa. We willen gaan even tellen van tu lau mai moanga hier maar lau fa fu anga fo le divine ola woli wa tanto woli ya le so le tupu inga wenga tutu ma faiva lo filipa pe fa yo le so mo wa ilo tongi afa mo le so nafi ya po le vai luanga fo le po ana po so le la sa tango tu le lau ka di le yaso la sa tango tu lau wa anto tupe le yaso ja, o pe le sifila so le nei male fo fusio la a tupi. E tau tuana ma tanto le futu anga la vai le tanto polo kalame o le awoli ma fonga mua fa mua me e te tau ona fa mua. E o nisi mau me tua mai o me nei o le fali o le ele tise o le vai ia e mese tau ma fa le fana. Ya mele pensingi o lau kawa. O mena i te tawara e wha mua ave i eile tātou wha mua i vaia so uma. O ona tua antu o nāmea. Ya ole mea lana i pule eile tāma lo matua i e pole alanga perform. O le amatua i perform. E fua lava i lo malo si. E fua foi i lo loto fua te ifo. Te sila fia o ele mele i ta o le loto fua te ifo. O te whai atu la utala so le sa o eile tala foi le. Le vitaleka le li whao. E whai a kua le maunga le mingoi le maunga. O le winga le nafa matalanga i le ni vaenga le awa. Po le a le whai mei o se me whainga tā i whea. E whai a ma le loto fia, ma le loto mali e. E le ai masona whainga tā. Pe wha mai e ke whai a i le munga la, pe e te whai a i ti munga. Ke re kai e whaelonga o fuilele. Ia o e kau le la vape tau ti ngalo tua o vai ia e. Ona o lai whaia i lunga o lo loto mali, ma lo loto fuatia i fo, ai maise o le loto fia. Ia nga whai, ma li e ala ia, e whai mea fia, e pese. Ai rei maso manatu fo ilele, i le tinga ina o se me te whaia. Ai a whai lo la, onga o se sikulanga le maano fia. E matuante lelo na whaina, i lo loto o lo mafaufa. Ato ai, malo wanganga. Wa malo antu le telenga ya te mo le tok maftanga ba ile tai ona lila si ole me fo stemele ma antu ole mo tanto fa te jele to o no fonga mo se reale fia na nele to life fa ja so ya ile le fo le tok to le fionga ya pe stapel le fionga ya le to so ver ja ma le sunga ya Isaac pa unga ile por kala mina ole nga i fo favor si yo le fitu wana nei ole so lulu nei ole no winga ole so ya sa ole antu lo ngaina ya le tato ma tanga fo il poana ni malo to paia ma lo to malu ya ua afala vaya so le tuanga lon le vaya so lon lua po le vaya so moli o le tuanga wa onga ale fa na u tilo ya ole ra wa mai ona fa fo i ta fa onga ni si o matua ya ma ni si fo i fa na fa ma lo antu ya to ya le o do sai fo ya ma le fa avro i do le team ya ave to mi te fa anta fa ya mana tua i pia tanto e tanto fana i lo lanto wola tupu awai ai longa isi so tanto wele ia sulu solo il mele o sa ilinga o se feso soan ia pe ata o se fala vla sa ili le se leni sa ili le tonga sa ili le pusa apa sa ili le pusa pi supo awa lava ia le mele ta o le vale alofa e mo e foi au isi kai bi tate musu wile le kau whaanu singa kupe kau whio lono antu ia ita la vai ai ka o mai lo menga so le vai le va o la kamingo ona o le fa mai tantu se o men tona fa ia langa e sa ai fa fiala ia nei to bitina pula mai mata o le ale me o le a fai mo ila to ile ni vai so ele to fo antu ile au ia le da na ona tanti antu fa pena yo o tafa pole stafu nei le la ona sa ya ai awani into fa biana muli se ngo ilo ai avisia ufanga wifi hama fe tele no fanga mfiona avi ile fa na fa ta fa wa timu kisha kai ngai fa le fa maka ile popcorn
Fianga o le rivaenga o le awoli vai ainga mawhinga mano longa mai le tumita ina o Shanaland wha longo mo le bese o whainga ina whana o le tofi mai le tua. Wafa le se fulu ma le lua i le rivaenga o le awoli tantu o se siantu i le tautuma le unanga le fianga le aloni i angal balmana tainga le balmana ma le tantu whale ta'avale o le jimara huso orozi o tahuhu silia ma le lusful tupsanga ia o le olana tua va talvan tu lo fianga le lori ma lo le fiu fiva ma lo le tau ta wa afa le riva ya so pe o ga panti ai le tu i fe ai fe au tute e pe o masri ai ma lo le fiu fiva e o le nga la veta si ta pe fa malo o te vi in le li wa ta tu o dia fu lo na tu no de bayaso e ai le o a ve se ai lava lo na lo fa tu no ele na te la sunga ya lo ne fu i fa tau va me se foi le soi fu la le la tu no le wa ta tu o dia mai le so lu do le nei bayaso ma lo na gue ma lo tau tai ma lo fu le tau tu a tu no ai ma lo fu le pe o sai ko nei vai tau io te masalo o empty lava ka po ki wala e o kum kit fa ele nganto le empty o le ka po ki empty mar pusa isa o le pai o le la pisi o ka for ka no nge la pisi a wa ele kai ku ka mai se la pisi ko ngol la pisi ya ai o man mai ala nei o fatasta si mal fa na ya ia la todo avela to aso malolo ya ma tu foi la so la itia ne ya fana ya termine ya oko kale ne molole ole nis male nephew ya ole la to templa la faya tu ma to fale ya la to mu mai ala mai na po ya te salo fata apele that's for ile le templa faya ya ai wale paina mo boile il va oma ma to tele ya ma to foi fale sen mata mo piole ole alo fone il va ya lo mana ia o le tūlanga na ia o ina fo ia maua mai ile ma whanau le lantung mawhtanga ia ave mtanga ta mātutua wha ua wai pia le ma whanau le mawhtanga na iuso matua wha fine wha pe fo i matua ngan o la e vesi ata mai ki o le mkuka o mai o e pia a la koe vesi la unga koe i ringo lau la e ai an pede ma ili an lau ia o le tūlanga na i pia ni ia e po le la vale le vai fia a maua la vale anta matala noa ma fa aso ya e maua fo imana tu le ia ma maua ile me se lu mana i fo ile le fia ma le ma popo i ole ai yo e maua fo mal fa u ka fa ina so ole ile tats pol talo ma ta vai se fa u e fo ta fa i so i ka ya ma lo le fa ai ngale le ya tonu o nisi nao vaenga. Ia e muli au i fo i whantita i ngā mantua po tua a fo. O nisi wa wha i langi le fōlanga. Ia e amu ia fo i lātou o lo o lātou tausi pēi o lātou tabamati nā mantua. I le ringwai tau le tau sanga o lātou mai le lo tua tomiti. Moni leile le whalainga te manu o le tasi nā whamangianga tele lava o lo whapena o ngā noa pe ngalo po ia tātou whanau. Tau singa o mātua. Ia e leini tau i e le whape moa ni upe mania ia ai tau i mai deli i ole me pito sirile na tā uolo tau si mātua. Ia lo vai e pēr ma whape nā poi o nā sele i poi ia e le whape la tātou e tau si e tātou mātua o lo sa ili ngā manuia. E sa o se man ia ai o tūlanga le anga le alofa ma le
le tausi pe fo na tausi mai o lato ia tato ia pa pena fo iona ia fa pe fo yo le fo la pa te lu ia le fo na te sele o la fa pena fo iona nga le yo walo ma au fa na o ile vai na fo ia fa pe te le vai fa le matua yo le menga ia tshuru ba do ka me kikiwa o fa to aso ma ia sa o le la vol tu la ngai building in tanto le ding fo ia vai tap ia e hanga na le fai ma fa manantu ia le fa na mua le tua lua lo ainga ia ma e mo sei na yo ma tua ia na manu ia le o lo wolo olu ma sailing il pico Arke mira ngai viu e vidi mai ai pe lo marque de fo So I don't have a problem with my money. I have a problem with you asking for my money. Ja, o le whainga lava le da. Ia, ale o fui name. E wale ilo po ame o le a whairinga. Mena e waina ilo mātua. Mo fo ia whai te awala au ngai asa. Ia, o le pinko lava wa e waina ina ilo mātua. Nei vai tau awa o le imi. Na ia tātou le housing a. Waka kere ia, waka ika leno le housing. Fo lele ai tat whalongo ia, pio tasina meo lo papenana ta whao ia. Ia nai, ia la whapeo, pio o Samoa e swalwali atu tua oi, ali. Mari, ia, nei lan tau ia pe whai mai o lau tau songa e nofo i lalo atu i ole i le luan tolua streets fo i lele. Ia ale fi tau ia le taim. Ia longo i ngam whakawhi loa ia ko ngai whaan masinga pēa. O le lele nata alaso. Ata mawhau ia e toi tiri lava o e tua o ia tu lava e se ase hava. Ia vai banga na ila a inga. A inga wa masani na tu lou lava na whiola e ala tō wia whatastasi lava. Te le lava o taimi vai whapena asu ta uma. Era foi se fia foi ela falaina se o man ia foi ia va i vaenga na ia tona i mai tona ia tu vaenga fa pena ia ola mea na ola mai la tu ma va ia ia la foi mu ta ia la vai go la va salo ia e tona i fata si lava ma tu langa fa pena vanga na foi ni ke au ta wa le abnoai ia ni si ai auto on majority lava e fatastasi sa uma lava se uma ia o idai e atina e ele ngantele ainga poto ia o le mafutanga alo mafanda ina ia tau ave pea lea fantasinga ma lea mafutanga ina ia unga tupula ia o lo fa wo pea le na mafutanga fia ma le felfa le si tai foi le o tu lo lava fa proanga sa mu o le ngo ka al po la skonga a ko fa ma ku mai ko lu ko nga ai tu Partanga ma ia me o soi pa ya o ia mo ni le mai o le maftanga po na mai o le tulanga po na e o lai fo ia al fa na o lo ni mo sa ia e malatu o ese mai tulanga pe na ile street ma vainga fa pena o no lo sile o langa tono le ainga te ma ia o le tulanga le vale na he pe o ia o le fa malo si au fuina ia mo le pa ia male manu le tanto o tono o lo ma o mai le tanto po lo kala me le vainga le o ia a faiwa tele o ni si tulang ia tawana fai ma fa ro sin tem je pe nga o le kula ia pe lua i tula au le dai ma o le temi te mafutai siu ai Elena o le tinama le whanau. Ia ai, a puti mai lo ai nga poto manu o la vale malos. Le manai por sama, le pala a matal sama, le tele lava foio a inga ia o mai ngana a fata inga lava tano lava i se matou. E fai lava le tona ia adu solo tava leo ai a skulimi i manreua i le apoia ia takanini i fale foia a mie fata waia skulimba pena ya ke fem tu soltere na ai no nisi ainga ya te vai o ona ia nga i parka mai nga fa pena esen ma na ia titilo ile maftanga ai prestasio ainga lo te lo le to a tele ya ai alu nella to solo i lato to na i fa pena o le ma na ia vai te ma fani e poi mai nga fa pena te vai ai ya ai o fulan na ia la to fuia vai nga pena palau di ai ma toi e tumu fai me fata si fia foi esse ma na ia titilo pela verso foi mai Samoa
Ia o le tūlanga le da, ia le tāno sia, o lo o to o te leni a inga o le tātou. Turu e lenga tei ni usila, o langi ato, o lo o wha wawina, ia wa o tūmanga ia da amata mai i tātou i Samoa. Ia po o whea lava nei no pia i ele pa ia mala manu le turu, o wani tuua wha wau pia, o ina fu i te mawai maltanganta le tele fie fie i. Ia wha aka fu i le lau kala e pi e lua koe masinga kuida kiki. Foi ma foi fai ya ai a ba ma ke vai ya mo foi disa sa ke katie ai go ma la ba pa pe na la ba ai ma na to poi e mai le punga li silo matua e ma ngai an mo e ma e no ma ti ma fa sa ngai Mari io a ti fa sa ngai la mit sa u mai o ya bela na ai o le sa ya alua tala to sa malanga po fea ia o le si a o ma ua ia ke le fu o wa te le pisi vai pa pena ia ua to Kentucky o ia o Kentucky fo tatu to la ila ave ma pena la vaya ia tulanga ia a po le ale pe ia se melo e ua pe le foi a fa station me Peter Silina ta ua ole mena vi e le lo fo le tua si po le ale o le ale taua ia o le menta lia o le nai taua ni ai ia o le me foi le lili ia ko mana whaka manga ia wha kasi wha alua le whainga ai o le fiso mai tai mila tu lo lava a fia ko le pote le o ila tu ma lo a le fala ainga bele wa ai le ai o sa ka kala ko mana kupe ai fa wale koe ai fua foi se sir vai kai mirengi u fa alu sau se dengi foi le o fiso na foi va mo ya tole fo po ne dia fala inga o lu ya la sa fala inga so fo ya ya tu langa na ya ka pena ai mo ila ma ai ole ma na ya la vol ma tanga ya tali ya alum fa na ala fo ye fa ye fo tali nga ala ma tu ya ma fo ya ma solo ile a foi fa di le ile eu que fa pena ia vai tele mo me tu puder sa tenta a pipola ia ela pesco que te eu tu do solo que mais ole tu langa na tu fa fo email me fo ile a foi a colorga col maku le me fa yo le menga fa yo mano lo me le mic que la contesta le que te de artiama fui lá foi a cama coisa ia ka apena cama ia malo le sua malo le so le rivango la wo ia no nei vanga nei fa na tu tanto tu do pule a staff ni lona sa ia ai o le tala no antu foi le ma o le fionga le lo ali ile sua mali o le me o le mafuta male ainga oni lele tala inga se manu ai man tu foi ele ia ma o sang tu no sa tu ele tatu tu e te pato nunga pose ai o sa fia fin o mana donatu e de o fa pe o tu la o ma fa pe a tu mele tau na fight ia te o ela va pena tala ile tala inga ia se manu kule lava staff nei la lona va ia te o ela va ia le po foi ngolo ai nga va pena ia ma o fa so lo ma fa so ma o ia ma tano lo i foi ma tu ai nga ma pena foi le tala inga ia se manu ia va nga pe o le sa fia finga ma fia fianga lo ia te foi la na po pena ta ua o lo ia le campa nieces nephews ia ma grandchildren lo va pena pa ia tu ma pale ia ma na ia le va o ngai lunga o mai lalo mo le kuka o mai I ya lai fai le tele au ma tu mbanga fa pena ia mo foi join atu ia lu fa na e se le mata mo pi o se maftanga fa la inga fa pena ia le fa pi se me fo nei o leva a tu langa fo ile a ngai le fa la o sama ti te ia ngai o pe fa pena ia ai ole au nga lavo mea o le maftanga fa la inga pino la e foi sa mo ai le e do ma fa pela o ma fa pe to le mena tau na fai o tu langa la to o le staff ia finga ni vai taimi tuanga o aunga am ia o elo moale o avelo vai aso lo fa pena off e spin malo ma fa na ia o ma sa fia finga na wa ama o ni la ma te off no wingo le ai tama chile vai aso ase man ia o le tu langa le dai pi o le ia o inafu e fe ona fa ma ma le fa na senga e o le fainga le o lang a ele nga rui ia no winga intile ai a ele nga rui foi ma li e po le ana vole me wa o a paula
Io ai mai se la to nga mbele na fa mo ya nere sa we. Fa nga venga. Ai le la fa nga o inga nere da po. Da do usu mai. Ale bo usu mai te iva I le tato. Sa bela na lo e ba da. Da la vai ona la to ma la to anti. Ya le o sa ya we ya yu le fa tai bi ia le di. Au le ne ya su na nga le mala nga lo fa se ma. Pai mo la no. Ma lo fa tang ya o mai so fi nga lo ta po mai le po ia ma lo le ntru. O le ua to o sianga ia o nau lia lo tu tomi te pio ni ile la fa bitoa pio le fanga sol e le ngata ia ia o tanto mea lo fa na lo mo pe le telo ta va lo fa ta wina le pa ia mal malu samo tai to mo di fa malo ma fa tai of talinga mis for the tato na le radio Samoa mai lava le tai o le sung leo ia tawai se io fui na nei lau ta fa o I so foi pe nei sau mo ma lo lava le tau tua ma lo fo ile ia o le taimi nei o lo papena ona tofu lava ia le tato penalvenga ma tangata o lo su tatio ainga le ta va penal ma to fa sol tai o ina umal de valau ma tawai Suba mafelo o lungo le latu ta vale le o Toyola le ala ta mfailo o papena ta sanga I malfatua ya Rosita pa tu muina I le ta sanga ia na fufu le ye po le so soni mo lato pe off le ta vale la u fale tonu ai faise lato ta vale fo paenga la ia pena o tal noa I le aso fai ya so fai pea I tu langa o le ta fai so soni mo tatu ainga paenga mo mua lava o le tu langa o le sa ile ngata I le tu langa pena ta u ftalinga se umanu mai le amatanga o opa ma le luasful mo tupu tau sanga o lau tau tua. O na winga la, e te leido po o whela walu iai pia uman whatawa tō le tāpale e tue. O ani tu ulanga o le mna o miela o soani, panga nā lava, mukina ngalo le li wo for the time te punu iai le tātou au nanga, ia o spato ai le maua le oa le tātou au nanga le chimana po lau company, pe o na lau silfi ai le tātou chimana. Whatau lau sa, lo e lolo e whatau lau sa, I le tūlanga mauti noa o le ngata I le vainga o lau tāpale, ai whapena fo I le taimi te toi su mai te vainga te mnau mia. Vainga po I o le tāpale pe ona I lātou tāpale o whale tonu, tāpale o la vivea, tāpale le umana tongi, ai mai se fui tāpale o uma pepa, o le whapena umalava, o vainga umalava na e mawhaina o yeila so soani, ai tau lava na I te lafia, pa moi vainga uma, I le leo lau profile, tupe moa, tupe pasoina lau bank statement, ai mai se le tala anga o lau swafa ina yatadia le tātou tausanga. Disi vainga I tu atu, pasoa lava le tātou vase aloa I pena masani ai, so tele te mali I ma pena fui la tau ala tau silafia le nia o nanga, tele lava ina so soani, I leo tulia fui nia tātou profiti le tele o taimi, o le tūlanga lo iai, tau mwhai lava ina ia wha, maua sep so soani, mai se fui vaenga tūlanga tau seleni, pe lava na whaafonga iai, pela o pespese le talenga te manu le vai so ato mal vai so tonai tu langa le tato fainga me alo fai afeta la mo le sa pa alo me fa nau so no vinga so se tasi la me fa tau se tavale o le ale tau lo fa tau I nai tavale fo tavale twai por tato use cars la vale tavale atalia la tau sanga masainia e afeta la tu per fainga me alo fale na mo tuanga onga ia mo le sa pa o le fa nau that referral o tu whatasinga o I tā lafu ni se leni e te mana o mia pa mole te tau lava na longo au whainga ringa ina ia wha maramlama mai a tau le tātou tausanga ai rea watua ia tātou finance. E whai ni seo lātou wa umana taria tausanga lo whapenana moa le au dua afe vai whapena ia toi anga I mai tu tausanga mai pe whaina mo se lima afe wainga whapena I li ma whai o na toi whatinoa au uma o na taria le tātou tausanga. Isi whamtalanga wala au mai le tātou ofisa I le lua fitu o wha o lua fitu o fa o lo pitu tal no e fatua ya Rosita tato tama tai pule ya nere lima o le tato finance e le ofenga venga I le so pe no ta ua ai mo mai le ata au ya niso la ofenga venga pa pe foi le tato over se la ti mana me tasi over se la fa no lua tasi over se la fa no lua tasi le tato te poni pa la fua mo tato no tua oi lunga o tātou Facebook ale message chi mana ia whapena fo I le tātou emaili gmail.com gmail gmail.com e te moa ia le tātou emaili manisi o ni vaenga e mo lau so soani pafso tai mai a tātou numero na ma whalalo te manu paftai tele mo le amano le nei asu la whalaina ai wapena fumpata o tauma Samoa
ya man we tele lava ni aso paso poia Sorry for my ear. Maar we le jonga la li ile li pulo le to mala ndanga na le jima na so orus le jonga yangal malmana jangal malmana malana to Lucifer Value Atkinson Avenue Otahuhu e te bawa yai ia le la to ole jangi le won to is full tasi bidu ton tala le tula e tasi awadantu ya tala I vai fanua pe on te per baile sunga ya se uli umla lifi e langa te le tato polo kalame o le luitau e se tangi ele o toi mabau wa mo se tau mafutanga mai aso tau mafutanga le ya o oi fuga wo kinga inga ya o ngi ya o ya ve wa kinga inga so I sister ngata kama fenga e kanga fele le fa misi langa bala awa pe sui se fale inga ki ado ki ai Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Fauta o le whanau o le tofi mai le li salamo sa lausu fitu fau batolo. E leo toi umi ai o le aso whapato le whanau le lotu tamaiti o le neitau sanga. Whai mama dad e pu e mai se video lau tau loto po lau pese o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz o lo yele link e lafo mai lau video. Ia awani over male tolu minute o le video e telean reactions lunga o le Facebook o le Radio Samoa o le ama wada whailonga. O te talan tau vanga le taimine nei. Whangata video se las tofis fulu o ke topa i le iwa le tai au. Whailonga i le afara se fulu lua i la waudi o le so lavaranga fa bole and our videos at a mighty taito tasi but we are telling lot of mighty mai pulenga mal afenga wenga ale Radio Samoa o isa ni malanga mo Samoa ma de tualo le mo na rentals e mo ai so se tu ai ngata vale mo te tongi mo so se mana onga e ma fai ona pikile ta vale le maleva le fale olo polo tanto ofisa au tu ia la fua pe mo mulianto le fale tani malo o lo e fa mo tu ai nga fa pitoa e le insurance cover e te fili mai ai a wala puinga ne tupu se fa lave a olo yai le fa mama avenga mo oe mo nisi fa mtalanga vala au le tanto ba anga le Pacific Easy i le ovalu selau o tasionono pe asiasi i le Facebook ale Moana Rentals po le upenga te wha ilangi o le moanarentals.com Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe a o e malanga siasi I Samoa Beta Drive Doctors i le taulanga wha tau I mangele wha pea manrua o le vainga o so ngase pe amana o mia e fa tino e foi ma tupui o le fana witi o tupui le COVID is fluiva mo I lato is fluon tau sanga malunga atu fa pe ma tupui o le flu pala au telefoni lua lima fitu valu lima iva valu mo so no e fa tino nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o McDonald aman rewa e taftafane o le falitusi po le public library Peter Drive Doctors Clinics Talo fa Samoa wa ule ne yo kasu tialu a wale suia le ngila wa le kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu Amo Radio Samoa vevela lei mai peo le tua ia le ua to mo ai le manoa wa fu fa poponga le tato por kalamba I le foi vai nga ola fa sunga fi foi tawina ia tol tu se l'apostolo Paulo le calisi Efeso lo nom tau poi fa foi pula se fu le lima mai tala l'apostolo aia mio fa maoni ile alofa ia tutupu I tato ia te ia I mea uma o le ulu lava ia o ia foi o le keriso. A ia tātou, a ia mio whamaoni le alofa, ia tutupu I tātou ia te ia I mea uma, o le ulu lava ia o ia foi o le keriso. O le whamarosi mo e mautai aone, po le o uli nene, po le afiafi nene, o le kamirisanga o le upumoni. Ngo roll le upumoni fata milo le upumoni e ile kamanga akusia kula wori e fai mai Paulo longa reference or kamanga Alexander yar kamale sa yai me nga fale kongu ai
I ko kongo ngā ruanga. A o ka ngakan makua le leia o le au na ngā tangata. Ia ona mana na o le uri. Ia Paulo. Wa le wo sen mai. E se whamao nginga. E le aima se mea le anga kaukala le anga ila apostolo lea. Nga ia whamakala sa o a ia le o langa o le kama. Ai maise o langa recommendation nga whai. Io e. O ngei mea umanga kaukala mai ila apostolo. Nga ufi lungo le alofa. E le whapewa ngā e Paulo ngi winga le anga o le kama lea. Le inga ia whamakala sa o a whai malanga recommendation. O le kama lea o se kangaka le leikele. What do you think pēng whapeke kusia kuia apela mo e whai mese reference o loka? Longa nefi voyenga lao mai whai kuia whai mai fialu o i le ikula o ma whakoa o le kukonga e whapsanga i mso komo mo komo. Alofa e ko inga. Wai vai o le koa kele i o kangaka whapenga. E ki ngā luka kuiloa ua recover o restore skamalea. Ala lava e mau wa winga leanga. Kau ke mga o ia mako isa sa pala. Mauangi koe whaea mai runga. Pato laua umanga yele restoration a leanga pa ia le tua. E whai merkala la apostolo i a Korinto. E ufi mea uma i le alofa. E ngala le sa ua i le upu le. Spinning the truth. O le kamisanga o le upu moni. O le mea moni mai le tua. E mawhai ai. O na ufi tai mea uma i le alofa. Faa le tua. O a faa le kongu. O a whainga kā, e maud lava i le anganga o le tua, ma kūlai mai ei, le mea le leisa nātia. E a fua mai, ina ua whai loa le alofa wha le atua. E whapena wale ea te o nei tai au, a ieis kāka whapena o lua whapsa ngai, o lua i o au kawha. Whaali ei le alofa. Pe kāka fui o lau whangau po kongo lua inga, po le kālesia, whaali ei le alofa. Anga le anga mai alofa aku iai. Aika mai wha maa ngalo ku iai. Ina ia vi ia le soafo leri. Ai koe wha manu ia ile tu e te. Ono le soafo Yesu. Amen. Hallelujah, ile atua wa mamalu
talo atu lang sai whanamoa, ia, talo what fo ili nei aoli. Nei July tala mo le jo Samoa mo la whafonga mai tala tumoa. Ai inga te te nuclear o se mese se New Zealand. Se nganga fia sa va ye tangata sa la ve ia male va ale mano nui Samoa. Sango te Samoa, ia ma ta longa fai lo le awolo breakis mo lima mo lan malanga ta milo. Fo mai ia tala teleno nei tala. Pero fo tu mo pui ngai fai pai o America John Bolton sai falia. E te tau ia New Zealand namara ia, o lo ia se senga i va o penga nuclear, ma le power nuclear, po le nuclear weapons and nuclear power. E o lava fo i ilungo va tau. O Bolton sa avea mo fo tu le presidente mo America Donald Trump, sa tala no ai ia gai on espina o le lecho New Zealand. Falia Bolton o awala nuclear, o tele se awala o fai ia, talo mai fa arvala me tau kia. I no whanga o nuclear, pe o le no whanga le Chernobyl i Ukraine. Le sa tili wha mao sia, le tutu mao ni sila, e te te ai nuclear. Ma ia tau foi, o se tapu mo au penga nuclear o maramalama iai. Ai o le mao si anga urine nuclear la ia, o le nuclear power itself, i lona manatu, o lo se se ai ni sila. O Bolton sa tau tua i lalo whainga malo Ronald Reagan, i vai tu sanga o le awhai sila o fulu. Me temi sa whasa ia le whainga mano le leipa i ni sila i lalo le te inga le pāre mia i le vai teimi. Tanga Lord David Longi i a vae urine nuclear. Ai po vae te o vea nuclear o na ulu whale o ngā samio ni sila. O se tapu sa o i aiso tanga whawao malo ma Amerika. Ma li mataita i nā i le whatatia ese o matawhai o i whawhita ni sila. I lalo le marienga o le puipuinga Australia, ni sila ma Amerika. Sa ilo ai o le NSF. O le lua fese mo le lua, sa to e whaamai aile ngā lua e ato to e le vāni o tunu e tolu, a e tā maulamba ia inga whaatino ni sila, o le sa loto mai lea i nuclear. Whaaria Bolton, e ulamba ele i o e lea ia inga whaatino ni sila, e sa iloa e Amerika e ao na taliena. Lea ua whaamai nei la le maria ngā le AUKUS i le vau Australia, Amerika ma Britannia, e talia i le whaatupula i o le anga i mo i o China i le itulani o le Indo-Pacific. O le malienga e whatanga i Australia o na mo mia vatau maulu e uri na e nuclear. Vatau e wha aupenga ina i aupenga e masaniai. O nore te teo New Zealand nuclear, ua vau iai mai le awa i lea malienga. Ai o le vaenga po tu e lua po le Pillar 2 o le malienga. E le o afi ai ni nuclear. Ai o le whiwhaso ai le o wa teknolosi. Le o fetongi ai solo pe au pe tau na awa i New Zealand. I le anga i luma ma le whaatupla ia, o le tūlanga matautia o iei ne le rolangi, whaalia i Bolton, e le manao i a New Zealand tū mamao maisia tunu o mana rosi, le manao fo i a New Zealand tā vili na o ia, a wao le a tele atu so tūlanga la matia e iei na o ia, ma ia tālo sia i le a wai o New Zealand i le poutu e lua, o le a malienga a le AUKUS. O le seila wharo toi whare sa so sonia lawe i le pase se mare au whainga luenga o le vāra whita le sami New Zealand le manua nui i na woso i lunga o le au Samoa o i whalia o se posa whainga tātele le sami ai o le au vāsa lawe i a Samoa i senga anga fia le o toi tali uma mai New Zealand o le whita mare i motangata sa ia i lunga o le vāsu i sue whapitoa ngā te whale whita le sami New Zealand se lau mi leo na tā la le sa oso le ngate lunga ngate fale li tu sauti o polo i le polsonai i mongo toi tai o le sam o se seila falo toi fale le mana fa no no ngoa sa ia longo le toni sila sa ia ile taula ngale temi sa mo toi se telefoni sa o so swani a wa e ile na va e na te lo foile o nga sami ai falia sa tatia sa o la vai lungo le au le temi sa tau ia ile a fori vale po ile va ai wa mai ala mana tu ele au va le va ai lungo va faola mata fe ngai sifo malatu tau mo fai ai male va ale o le o male va faola le fui mo ile po sa male so tan isa ile po fe o iai palia le stela o matuai fa ye feina le va ina o va ai malave ia ila ton e u lava sa ia sina fa te inga ile me o topu ai foringa mai sa mau se nganga fia pe afuatu ile me o topu mai mai we lava sa mana na o va ve yuta pe tai o le ava ile o nga sami fai lava sfa fai tai le po o le melia ele le ia ile alu tai ai o le toi o yuta ma le au va uma sa fai lava si mafa ile malo so le matangi so le sami ma fai ta sa yain
Ta toi te liu I vaenga sa pa uri ai le va I le solua ai ele titi lava se me o toi va ai le va. Ai sa longo le te fitol Sami Commodore Shane Andel ile por kalame le checkpoint le Johnny Sila o le manuanui o ta tiane I le tolls permito le loto le Sami lungo le au ma ele o iai fo I se swau o riki. Ai se tasi o ata sa lo miam fasala lo wina I lungo ala fasala lungo lo teles tanga te turisi o lo puese la me o ta au ile swau e o falia ne New Zealand o swau mai I le tino le vaa I lungo le tino le vaa I lo swau o lit Yes I tatu mate tuina pem o se tangata I longa mua I whainga wha porkiki New Zealand nei sa wha maonia nena sa wanga ia mi o whaurungani tuai o amene na whi ngaunga mo le atili tau fia o le whailo I nolo nei ngoa le whamsinonga maulunga o le ta malo e o se fai pule o le palemeno I nei sa ia sa waina ni tama televo tolua sa ia vavaia ni ami o whaungani se kalapo ta longa I longa tonu e o le taulata le whaiunga le vaitu sanga le afi sala uivas folu sa wha mauni ai e wha tonu o le whamastonga i le moni o mori anga e valu I le wha o lima matanga i le mai ai o le vai aso o le whamastonga I le whamastonga whai tu malo I au kilani au kuso sa te ena e whamasino Judge David Sharp ia le tau sanga le ta malo mo le whaua wino le tau fio le whailolo nei ngope amaya e la wino le whasalanga o le lima ia I leo na tau sanga talu mai o na mai ale whamao ni o na morianga o le Johnny Sila le vaengo tala le staff mo le televisi New Zealand ta latu te uma I le tau sanga e pelo fino wai e le se whawa e whaua wai le wha lilo lilo ino no nei ngoa wa ato nei le ono se lau luas ma le waso tau fia per whailo le ngoa mai o le a whaua wai se ia mai ale luilonga o le na pili le tau fia o le whailo o le nei ngoa o le se luas fululu o le masino November e lau ina le whasalanga o le tamalo o lo umia le vango tala le stop is de ata sa po ina telefonia foninga mai o se paanga po le paanga ale sui o se malo mai papo sai sta ia longa tono le Wellington le masino bavai o le ata video lo mo fa falongo ina ile te malo fo e mo fa ni le fonga tau fai ike anga ile leo ma fa ia o lo ia te se pui nga fa sui o malo ile mo fa e o na moria po le immunity ma fa wa o na malo lo ama lo vale e ele ma angore video se vesi sa po mai lo nga tono Wellington o lo fa ye su nga leo o a fia ile pa anga le sui o le malo e pe na tua iai e mai le official high commission Australia o ri buki ai le tapa ina leo le ave steo le pui puinga ina ia mo fa molia o le vesi sa ali mai le tai au ina o mai le ta longa sa fa to ila lo ia le All Blacks ia le Wallabies Australia ila mo e ta longa tos fulu e tamta al sta ta al mo mo All Blacks wa fia ile au le o pereki solima sa mi atu mo la tu ta longa lua ile tu ma tu hemisphere ile ta longa marka la po Munster ma le au Georgia o le ngoa pito mai te wina ile tos fulu de numero valu Hoskins sa tutu e pe ona sa vesi ia ina wole to e fili mo All Blacks o ye nei e wi ina sa ve ma tamta al Scotia o le tamal sanga super la kapi Pacifica ele se fulu mo le lua na score mo le Blues le sa manu malo le Champini ai ole Wallace se teti sa fai ngaelo ia le Blues ma apo ele Chiefs le sa mata ina tele island ta alo numero valu ma pikti ai lo ele All Blacks e misi sotutu o le luas ma iva o le au fia sa to fai fia to lua e fai a onga le All Blacks Scott Robertson ma fai a onga le o Perekis Marilima Clayton McMillan sa ngia i tala fea vea e to wawu tiro sa tutu ni liu e talo mo na tunu olon ta mai fitting ai fai fona talo mo England tupu angalon kina ma Duplessis Griffey ma Peter la kai mai Wellington o tau fai tau ia nei le leo lata alu filia ile au o le awa tola o filia lo a fiai ma Xavier Numia na itoa a kui Duplessis Griffey Christian Leo Willie o le leini lumale ma AJ Lamb pa pe ma Sean Tualo le lei Stevenson o le leini tua o filia nei ar fai a fora o le kapili ker kiwi ani Sheila Stacey Jones ela na aus lus matasi mo le ta longa Pacifica o saunia tia o lo afia i marito o valo tama ili ta alu mo mo ni ta lo fa va malo ma tama tua i tolua o Shamaina Isako Isaiah Papali i marito ma fo Trento lau wa afia ile au Ronaldo Mulitalo Dylan Brown ma Moses Leota sa afia ile au les kiwi les ai longa na mtua pa to ilo ina le Kangaroos Australia te sanga mo vai ile o afia i flinga o no manua Martaro tala mo muri fu songa tele le va a tu Peter Beav
ma Dimitri Bible mo le champagne ia e pole undisputed o le rangi lea o le aupanga mafa i le fai ungo le vasone o mai ala mana tusi le limo le champagne o le rangi le aupanga le le vaengo fai pelenga le IPF i le aupanga le cruiserweight chai o petaia i tanga tai manu malo o petaia e fusu ai fo i le po se panga fa o popo mo le pui o lan champagne pa tau i ma Jack Massey o Peritania Fario petaia le vaengo tala ale the stomping ground o Peter Biv o se tama fusu e mawai ai a te o Bible e manu malo na ina te amana ia tele lele o na vai ai ta wa ia pia stanga te susi ia ilana la fusu ai nei lore fusu sa mani luma mari tanga te manu malo tanga tele tiki atu messe a faila e manu ia pui ngai o petaia o champini mai a mesi o sana fusuanga mo le ta fa ia omo fusi le au panga o cruiserweight for mai e vave fatinoina nei lore fatalitari umi io talana nei tula Manuel Capo inga le tunu mau tanga uma ile fia soi foi Baby, lomani! Hey, hey! Oh!
Siw whakamali o le penino ti whau le ringai ngona woli malabese awe I tai o moi te te pantuai isi o moi te te I o le wate ala tasi se fulu lima milu te o te aine le tasi le ringai ngona woli ai toi wa I alo ma le sulu meo le la I manu kaune e se fu winga o le tau le ria o le teimi wapa o le teimi wa timu ya le fu sulu mai le la ya le family official va ai tau ia e ia le la le ria o ai le tu ma wa yo e ono to mai wanga langa ia tu ile via fila na nei fa malawan tu ma fa te tu sunga ya se yuli mala le fi mo ta tu tala pe ona fa fonga mai ile ta tu tu fo le va ngola wo awala vale longu pu yele o lo tupa ia ma lo o to malua faina e misia ala to e awida tu le tu lai lua ile a wo le nei ole ta longo le la kapiliki ua fa ali ni finga lo ni sio tamata alo le ta longo le la kapiliki o faisi umi tele o le ta mlusanga ya no forma e ma fo ya ole mo toi umi la vasol to titia pe la tai le fia tolu se fulu vaiaso o le whanga solo ia ta alonga la kapiliki I le season po le tausanga e tasi. Ia elengantai le na. O na iei ma ta alonga fo le state of origin. A o le mele pige whaali mai ei lango na o nisi o tamata alo. E pei lau ne iei le sungale ia Chance Nicole Klokstad. Le fulpeki lea le Warriors. O lo o langlongi nai ni manatu o nisi o tamata alo le tamlusanga o le la kapiliki. Ua wha ia si umi. Ia pe faisi umi o le tamlusanga I le tausanga ma le fo ia tausanga. Ea, no foma fua fo I lele iai. I le umi le pe ona ta aloai. E matua umi la tusa e fa tustusa e o le famila to. O le tamata alo la vai e le la kapiriki. E mawhiona o antu le tolus fulu malfai tu la. I le season. Ia minute e ta aloai. O lo knowing. E fia minute o lea ta longa fa popo I lea ta longa e o lava I time of finals. Ia pe a o tia ia au la kapina. Ai, o faisi umi. Pe a fuale ia I whirangalo I la tau ia o lo whaalia. Ai, tutonu o le na whirangalo e pe o na whaali mai. O lo o iei le nau nau ta inga fuilele. Ia tau whaafeo lolo anea. A misi lava le teimi le whanga solo I le tamlusanga leo le state of origin. Ia wai to te le tama le lei. E le ta aloi ta longa ia. Au la familia la tumanatu. La le mea le gale tua I ta longa ia. E ta ua o le Pacific Challenge. E pe ione ia awa New Zealand. Ia o le awa Australia pe al wale filia le state of origin. O le awa Fiji. Ia ma le au fo I Tonga. O di sina whirangalo. O le whaalia I le tūlanga e pe o le iai. Ea le whaanga solonga leo le taamlusanga o le laka piriki. Ea si whaatalipo le aselango na o le NRL li lea tūlanga. Awa e le o se mea whaingofi. E le o se mea tau ngofi e fwoi. Ia le whaingo mene I swinga. E au tau sanga o tau mawhai. Ia e whaatūlanga. Po whele se lingi o le amo mai whaiele mea lea. Whele mea mai ele kupe whaiele swinga lea. Ia o aile te I le tū lea, o aile langolango ina lea mea, pe whina ngalo fo I sponsor I lea tūlanga, e le o se mea whaingofi, e le pe o le suinga fo, e le le pa o le taawale sei tūro. E manga o e sui le pa o le kaawan, pea e lo sui, ia e sui yangi, ia le na o le isi vaenga le e tā ua mo tātou, le te whaitau antua I. O lo o wha pea mai ai. O tātou le sene ia am taawale mai antunu o e mamau. Ona ole tele, ole backlog le ye le temi nei po tangata ole whaatalitali. E whaia ni a lanto practical test. Ia po lanto wa siak lanto suenga fo ia am tawale lunga ole awana. E o antu le fitu se furuafi. O la se ko akit. Fitu se furuafi. Ole o le whirangalo whaaliena o le li minister lea o le o whemaranga inga le li o Simeon Brown. O ka se o le mea lalea. O le ua whirangalo ina I le malo.
O le fa pele ona tuantu i tua. Le umi e mawhai ona wha ngaina lau lai sene ave ta avale mai i antunu ue mamau. Ioi, o le antu i tua le taimi. Po le umi e mawhai ei ona wha ngaina lau lai sene mai i antunu ui fafo po antunu ue mamau. O le wha te inga o tātou i Samoa. A whai o le a e malanga mai tu tono New Zealand, o le tu la fono lea. O le a wha maluina mai le masina o November. O loro wing. E leo koe umia. To e fia ia ma ia vai aso. To e tolu a vai aso o le, to e tolu vai aso le tolu ni masina Oktober. O le aso mua o November. E pa ulea i le aso for Rayleigh. O loro wing. Aso for Rayleigh le aso mua o November. A whai te tau nuu mai i tono New Zealand i le aso po o ona tua antu mai Samoa ma loula i sede amtawale mai Samoa. O lono wing. O le ama whaiona e whaongaina loula i sene aveta valena e le pau mai le se fulu rua masina. Ai o le a whaangata mai i le se fulu valu masina. Ioi. E leo se mea lafo i le o le a e nofo aia. A e ilo ua e masani nungo le awala i nei New Zealand. Se alo e whailo full license. Ioi. Alo e whailo full license. Pe a whain. Ia o le na. A o sionga ponga le sa wai. Fiu kanga kai whakaringi avango. A tau le fitus fulu afi. O ila tau le iei lunga o le lisi whaatali tali. Mo le mea ka o le practical test. Sali. Se waka leilo. O le tu wa i e le afo. E le li minister. Le whenga malo taluene i e leiba. O lo ta ua mai ai. Ia o le vaengana. Lea na ave e sea. Ia le tutongi. O le toi su e ina o nei su enga. Ia o le lana whaatupula i ai lo mal demand. Po o le au whai o ilantu o le mana na au fwoi le luma le sa whai fuar kambanga o le koe whai o le su enga au noma sito. Ia ngā, le ngau kākou. Se ngā fia maua o se bea maua fua, kākou panalo i. Ai vai, he le nau tantu Samoa le o i tangata ni usira uma, le nau i le mele. Ia o le ala e whaimai, o le tau mawhai. Ia le coalition government. Ina ia o antu le iwa sfulu pa sene. E mawhailea o na whaia i to tonu o le tolu se furu aso. Mai le taimi e whaantu langa ia lau test. Ia i se vāwe ngā le kau whaia reo wari ia ina ia mawhaia o na whaalu i lalo le whainu mera le fitu se furu afi. Ola, e se ngā whaingo mel. Alvisiti. Pole ale me kuai. Ia e pe fia fo i lanto. O le ia lanto le sene i to tonu o New Zealand. E mawhaia i ona lanto whaia mea ia. E ta ua o practical test. Le siu e ngā voi le ke rua o e male. Marukanga ka mai o le e ipo o le VTNZ. Le wha pi i langa wha aka fo i le ilu mo le ki o ke leo lau ka avat. Ia ngā e kanga ku le kau wha karangoa a lai pa wan mea ngā kanga o le ki kilo langa pepa. E oi, malanga maka pule pule. Ia wengi e loa ngā kunga o le mele feo i o ngā maka. Ia malanga ping. Ioi, ia, tautua na maui. E kaunga e kūle stop sign. Kama voi le iei le upunga o le stop. E le ise me ka o le fuli runga na wat. E le ise me whapinga langa ngā ula vea i fui a ui. Ioi, ngā waruanku fui a ui a ufi ngā waku ie. O whak, se le imaska wale o le ngā kiria runga na wan. A le vesit. Nga e cool stamp sign o la ukat. Ioi, se au ka mai kua wanu no wane kiria. Ioi, o le menga ka o le feio. O le mea konguanga ka o le paha feio. Ia nga e whamaila i ele. Alu e koe rebook mai se si o wawango e koe se o heru koe whailau lau practical. Ia au se tala fia na mo i tātou. Ile masino November nga iluma. Sfulu vanu masina leo le antu ye antu le sene mai antu mau. E mawhai ia ona e whaalwai i to tonu o ni usila nei. Ioi, au se upuna ko ia pe o yeise si o whainga lai senge i kuar kemirngi. E eselementa o le a o ngā lai sene avata avali. Eselemeka o le lai sene avata avali. Ese mea ngai nu. A isa ukamba ngai whamai. Whikaria mo kango e printa kuro lai sene.
Wa iyo e ke ua pi I ma whakasi mana ka manga I se keimina ka mai a. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Face so awesome. A tan no phone. It's a millionaire. Hot fire. Oh my traffic. Tell love fire to oil. Favor. I ain't tiny. Solo yo no matter. Be I eita te fanga fana. Eita vali te yo wala. Lay to ear low by shima. To see love aluta alunga. Luta ye afuya suma. Etita otilo uto au. Na oe mau efa ava. Answer. Somali, I eto for eu ona, ei o se vai, vai a tu mama, ete inuai ia so uma, ete si la valuta alunga. Ye afuya suma. Etita otilo uto au. Na oe mau efa ava. Etisi la valuta alunga. Luta ye afuya suma. Etita otilo uto au. Na oe mau efa ava. Na oe mau efa ava. O lea ua o maile vai tau o le tau tongo ai. O lona winga ua te tau ona ta pena lo mo ta mo vai taimi o ti munga mamafa ma fa. E au fi aile fa mai na o talivai. Au tafo o tonga la au matua fale. Ina ia mama ala e tafe i aile sua vai. O le whaia o ia ngā ioinga e ono pui pui ailo whanua malawa. Maile fa le ngaina mai i lo longa. Tanga iane i le Auckland Council's Flood Viewer Morisi Whaamtalanga. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale lauiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisosoani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Talofa lava Samoa o a whai le nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Kreisau Front Manrewa, pe fraso tai mai le matoto telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva na walu pa Fisilimo and po alofa. So whase fua. O le A1A3 Care Limited, lato te whaia au onanga nei. Teu, whamama, whangata, pe ave sea li la au mapongati mai lo whanua. E ma whai fo na lato te wina lau tonga la au matoi te tau. Wasilia mar se funu tau sanga o lana tau tua. Wala au lua le A1A3 Care Limited, le olua tasi o lua o tolu ono o. Olua tasi o lua o tolu ono o. O e si la fia me fatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai.
A fai fo yo yeso fale motu o e sira fia ma fai na fa atilu ni si o fuafuanga e fa nga ile equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile fa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai ma au wala e fa nga ile equity o lo fale motu e fa te waise isi o fale le por kalame o le malu I fale ia fiafi o sururu va yaso taitasi se fulu e te aile fa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. You are the living word, say it now. Come on. Au te fia e whaafeilonga il tātou tunuu mai tātou polkalame o le a recto le ola i le nei fo yaso. Ia o le nei foi vai aso fe ngai male aso tamaiti ia o nei foi tau foi ia fa tau ia I tamaiti o le matei sfuri fe upsfur fa le foi sa fai tau na fi fa pe I na tu mai o tamaiti o mai ia tau tala le Yesu na fai lau so au le vau ia I latou au wa fa pe I latou nei o e o le malo o le langi o le upu mo o le aso le nei o le sona taua tātou tea o a oina mai I soifua o tamaiti. Wai loa le tele I o le sona taua ma le aonga tātou te mai tauina ma o a oina mai le soifua o tamaiti. Ai mai se lava la I le mele u fai mai, Yesu fai mai. O tamaiti la iti. O tamaiti mai le eich lea se furulua fa solo mai lala. O tamaiti e fa tusa I ai ia mionga o tangata o le malo I le langi, malo le atua. Awa aewa ail tusi lea mātai o le mata upe 5, ia se io le mātai o le mata upe 7. O lo ia le launga Yesu I lunga o le maunga, ai le tele o le nā launga o lo tautala, ia mionga o tangata o le malo le atua. Ia ewa aila ia mionga nei, mo winga o tangata, ia amata la le upu le fai mai Yesu, amu ia e loto maua lalo. Ia umale ngawe mai, amu ia e loto mama. Ia alu alu fo iwe mai, ia o tangata o le malo, o tangata fo ia e le tawi masui, ai wha amangalo atu, e pei ona wha amangalo mai lo latu tama. Ia koe o elisi meang lisi amionga siling mai iwe mai, o tangata o le malo, o tangata fo ia e le popole I latou, aisea, e wha alango lango I latou, I lo latu tama o I le langi, o le tupu leo le malo. So a e fia I loa la, ia ni winga tonu lava, o tangata o le malo, ke lo le me ke vai ai. E ke vai ia mi o tamaiti. So e ke fesini fo ila o ia te oe. A e fia I lone o apo o se kerisiano, e mawhai ngā vea o le kerisiano. A ele o o se tangata o le malo, o le atua. Ia le mela, a e manga e ke fia I loa po o se tangata o le malo. Ia onga eva ava ai lea I winga o tamaiti la iti. Ke vai ka maiki mai kilo iai, le me ke akangia I tamaiti. O le loto maua lalo. So ke fesiri fo ila o ia te oe. O a mai lo loto. Le keimin ngai o e se kerisiano. Ai o a mai lo loto. O e moloko maua lalo. O e loto wha maua lunga. Lua. O mama lo loto. Pei o kamaiki. Wewa I tamaiti. O tamaiti a wha pe e misa ngai kamaiki. Ke wa e so a ngā me tupu il e kalesi. Pe whai ngi fuki ngā unu kamaiki nge ki I. Pun kamaiki kawa e misa. E umai fonga kau sasa ila ua. E aku kon whansave kunga, koe ka aalo fia. Ele ai masea, masea aku pe e loko palapala, fo erga minki, leisi mea, e loto mama ka maki. E loto mama, e po le ale le mea leanga, le si tangata fai. Ia, ele ai masea wha inga lea, po le afu se mea le leia fai le sika maki, vai kua, e enjoy wha kasika maki, fia wha tasita maki. Leisi mea mana ia wingo tamaki. Ele taula malama ka maki, ele kawi masui.
Oe ai se me ke kai se si penga fai se me a tangata matua ia ke oe. E ke kau mawhai e kuri apu se ia se me ke mauai pa fau se mea e le anga ile si tangata o tamaiti e le whape nā fo tamaiti. O le si lau inga sili o tamaiti a tangia ai winga o le tangata le malo o le mea lea o le ai o se popole. Wawhati ta inga mātua a whainga ke popole a i sau whanau laiti a e popole ngai o i se whaalawe lawe le se tupe le lopo le ane me whai ele me le vai aso lea le se piri a onga o lau whanau ia po se mea sili na tā ua o le lawa le whaasoa ia po se mea whai o tupu ia o lua malto ina o e popole vale ai lawa le aso o le ake popole a e whai aka alonga kamaki e le ai ma se popole kamaki ki nganga le se tupe ake we koe kamaki kamumoe kui kamumoe kusa foi peke whai kamaki so ia ka alo leuke popole ua o le se tupe le ska ko kup ele fa pe fa ko le popole ka maki o fa ngo ka maki wa ku vale ka mai e ke fa ya ku ta mai ai aki di an ka fe kuri ka maki ka alo ku fa fo ka al le fe siri ai se ai me le fa pe na ta mai o le tali a wa fo ila o ka maki la tu te fa tu ina o ele matua o le ale le ai se kupe i ka maki ai ka se la ko lo o lona ta mama lo ki nga la tau te tausi ia te la tau. E whapena fo ila so tangata le malo le tua ma le tua. Po le awha awhita uli, po le ale le tango lima, po a me o mai ia te oe ke popole ai. You know, e ke loa o lu tamala i le lang. Le mea laku, e ka ui ta tauna e whai. O le ave ese le popole, o a whai mai esu. Aua le popole o tau i le aso at ai au. Awa e si la fia le o tu tamala. Le mea tupu i le aso at ai au. Le tua, whawhitai ia o onga le lei mai tamaiti. Loto mama, loto mawalalo, e le aise popole. A oa o inai mātou, tangata o lo malo. Whawhitai Yesu. Amen. Mama
Vino Records malapisi le tua mama na i tōrunga tua i le polkalamela a reto le hola ia ave i tātou e pei o tamaiti ona whatua e sa wailea i le malo i le rangi. Mole o talanga ngawhaptai le sunga ia pasta ka lepo la whae le kopa i le rivaenga o le awoli ma le tātou polkalame ia ona o le tātou te tūlata. Ile family tuina leo le sapa e pae o le whanau le whai ngō le rifo i yaso. Ia e sa o le leila Iyo, pole a le vevesi o tātou tangata mātutu. Ele a ia ma se popole le ai ma se kia ia i o le whanau iti. Pole a foi le vevesi o mātua o whanau iti. I manatu malangona o aso whaipea. Ia mani mea foi o whawhatu ulu i o lātou mawhauwhau. A o mai whanau iti a tātou nei o loo vevesi. Ka alo whakasi. Elia ia ma se kamaikiki. O aluso na mawhauwhau i nā mea. Mo le mea o le innocent o le whanawiti. O le mea le masa ni ona o te whalongo i. Misa tangata mātua. Ai mana o e misa antua i ma whanau. So le ka fiola e ka fefe. O le ala ka ko mea o le a maua. I le lumanai. O le ale tātou ai o le a maua i le lumanai. I le mena o le misa o tangata mātua. Ai mana o e misa antua i ma whanau. Ioi. E misa antua i la ma whanga ua whanga. Se vai i le te leo le whaale tonu o le nāmea. Ia vele a sao loto tamaiti le nei tausang. Ina ia maua i le loto fe wha ma ngaloa. Whaake a ngā mea i tua au. Ai o mai alo i lumarka kosa. Ko e lua ma singorangi kausa. Ia o le mai a fo i lea o le lua fe lua se furu ma le wha. Ia e tali. Pe wha pe i mai le sau. A le lua fe lua rima. Pe ko e ke a kui kua le a fo lengo. Le recession ne la vea i taito. I le tangata o le soifuanga ma le le lava o ngā luenga ma le le ai uni tupi. Ia pe o le a wha a wawa tue le nā tausang. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. O le Ardas Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa fa peo le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A fea de loa i le ofisa o le Ardas Travel, tasi valu lima Great South Road i Manurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le Ardas Travel. Fauta o le whanau o le tofi mai le li. Salamo sa lausu fitu whau batonu. E le o toi umi ai o le aso whapito o le whanau le lotu ta maiti o le neito sanga. Whai mama dad, e pu e mai se video lau tau loto po lau pese. Ona lafo mai le website radiosamoa.co.nz. Olo i le link e lafo mai lau video. Ia awani over male tolu minute. O le video e telean reactions lungo le Facebook o le Radio Samoa. O le ama wada whailonga. O te tala tau banga le taimine nei. Whangata video se las tofis fulu o ki topa i le iwa le tai au. Whailonga i le afra se fulu lua i la waudi o le aso lavarina. Whabole e na o videos at a mighty taito tasi. Manuia tele loto mighty, mai le pulenga male au whaingaluenga ale Radio Samoa. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental. Ai e iai inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q-Cards, whapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aiset stongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le stongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aiset tului i le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road manukau pe vala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. A whea lewa toa e mauto mai le ringaengo lea ulia, toi e wha antala whantu ma wha maloantu i lea e lau sunga, e po lau a fionga fōi malo le malanga manuia, e malo fōi le orsai, tūte mga luenga o le reia, salulu e pēo na tātu ulia. O risi leo wha linga, ma wha se silanga o lau tonu mai le tātu ofisa, wala wale longa puili, o lo o tōpa ia, malo o tōpa balu. Tātou wanga i le mua tula vai le tātou wha linga mo mua le pe o na tauru mai. Mai le vaenga leo le team No Excuse Zumba. O le winga e makua le ia masou alofanga e kakawanga e Zumba.
Talofa Samoa, ma na tuala tanto Zumba ale team No Excuse ia sutofi e pe o masiniai ile OMAC pole Otara Music Arts Center ile taulanga fatau i Otara ile afoleono ile afiafi. Ele se totongi ole nei Zumba sumai tanto fia ma fa malo stino fatasi awale tanto soifua malo loina e ma wale tanto team No Excuse ile tuantu si ole ono pa se lau Aleenda Crescent Otara. Ya leda anga iaipa fa yonai fia faise swinga o lewa a mantalavona saule mafana la to you in fame timu. Ya ai ikimanga o ile fa ile 2 piece polo 3 piece. Ya polo 4 pieces. Mole sama. Alesia tanto fa alinga fa bea. Ole tusi ole va filifili. Ya male tusi ole songa. A wadi ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fa tasi e ma sa lo minga o le vao filifili. E ma wai fa lo penga o sa mo i se sifo tutuila ma marua o nisi o tala tu o sa moa o ala ngā upu o matafa yoi. Ale matai le whainga o fa le vlave pe o fa i pui ponga ma liu le o siu singa o ainga fe sila fa inga o paulo o si i fa aloalo fa ala ngingo e ka le sia ia ma le tele o le ngangana o fa alo alonga. Fitu se fulu ta lalo na tau. Na ole official radio Samoa ile tolu pa tolu ono Humboldt Avenue Marukau e mawai sau lo minga morisi fa mtalanga wala mai le lua no lua tasi lima i tolu lua no lua tasi lima i tolu ya fa ona le o le save u lunga lo penga to fa ilangi nga isa yai ona fa nga mai le shop radio Samoa .co.nz de fa mai so oka o le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai lau oka whaafitai. O le whaasilsilanga mo le mafutanga a le fioanga mo taa. O le anta o toia whaai au tailoloto pa ia mausa Samoa. O le dei whaasilsilanga e whaasinotonu i le mafutanga. A alo matamba whanau si u tātou no pele o mo taa au ki lani ni usiladei ma pito no u taulala tamai. O le unta oto le lafo o le wale mana e ala i le wha moi moi o si u tātou no i Samoa. O lea la wa talo o tuailo o tau pa ia malo o tau mamalu e fia maua so o tau whirangalo wha mole e tā wa tele lau awai mai. O le dofuanga e whaiai o le valu se fulu pa valu lua waili rauri papa toi toi. E whaiale le astona i o le vei sfo, le aso se fulu malaiva o katopa e le tulai tasi le hawauli. Tala soifua i le alofo le tua malona anga lelei, i e tai atu yeilo o tau soifua masomantu ola i le aso. Ia maua sauni e foi, e le lau le mafutanga se wha malostino mo le aso. Wha teitele, o lo seinia e le lau ma alo ma le mafutanga, e a tama whanau a mua taai au kilani ni usila nei. O le whaalinga mai le fast supporters au kilani New Zealand. E tū manu ai le tū longolongo, le pa ia ma le mamalu o le tātou mafutanga, i ona muli au ma whaalupe. Whaafitaitele i le whaatawina o tātou tickets malaulau, o le tātou whaamoemoe o loma nei, o lea ua tele ina mau popo mai seleni. Ai ua toi tuantu le avadomo i lātou ia sa vala au mai, ma whaafisota i mai. O le aso lusa fulu o katopa lua whilo wha, o le antoe wha mau popoi seleni, o le tātou wha moe moe, ma wha angata i loa ona ua ovo i le lua masina, talu ona tu whaantuan tātou ticket malaulau. Wha taiolo sainia, ele tai fono male laulau. Ia monisi wha mtalanga wala wane i le tātou numera, o le olua tasi, olua ono fitu o i wha, olua tasi, olu ono fitu o iwa wha whitai. O le isi an tātou whaalinga o tonu mai le neivaenga o le a holi, e awala wale longa pui ali i o le tātou o mai le mafutanga, vai i au kilani i ni usila nei. Tulauna ia sa moa malau whaasaunga i le deivaenga o le aso, o le deiva asilasilanga e whaasino tonu lava
I le mafutanga alo matama whanau le nei nu o vai e sa whantai whapea. E whaamara tuantu i le tātou mafutanga i le astona i nei a so se fululua o kitopa i le tulai tasi i le awoli. E whaiale i le nofanga masani i le lawa o lutuia mga mau. I le tuantusi lea o le foa li Neri Place i Mangele. Whaamalo mailo tātou nuu ua toe o seanga o na tātou tau nuu lea i le whai unga o le nei tau sanga. Alofangia e le tua lo tau soe fua e mamoli antu i lea aso tātou te whilo iai. Ia pe antu sai malona whirangalo. Morisi whaamtalanga, mole whaamsotai le numera o le olua tasi o iwa 5-2-2. Olua tasi o iwa 5-2-2. Whaamtai lo senia e le laulau a fono, e malamavutanga le whianga o vai e i au kilani i New Zealand nei. Ma le tātou whaalinga muli le tūma lo si umu. Ua tutane i tanga le sa o le sanga lala, ua e fo i le tuasivi le whangotanga a le tautai mata palapala, ai mātou te whaantulu wantu Samoa i Aotearoa nei, o whea oi o le tala le lei, tu lau, a o se leo le tūma lo si umu, a wai uma lo whaiva sa alo antu iai, whaafutai lau sunga Lance Mafrida o lale unga pō, o tofio le whakasai sa anga i si umu, whaafutai sa moa a inga wō o mafutanga o paolo mga whai manuai le nei tūmalo. Whaafutai le anga lelei e ala i fōa i tupe, ua ngoto le sa o sa so mua i lau ma au, ua e sa saa whaaoti le ipu a le whaipu o mea, ua whatalunga whatalalo. O le tatalo le tūmalo i alofa le tua, sanga toe whaatumu le ngao e ala i lo wanga le lei. Le ai se manuia a ai ua whetalai le ari, e sili le manuia o e fuai na i lo le tanganta i talia. Sa sa atu tai atu tai se lau, tai iafe mo sa moa a inga wo mai na alo lo whamai. Ia ai mai se lava paola mangafa, o lau foa, a mai se kanko paki la po aranga. O lau foa i e valu se fulu ono afi. Ono se lau, iwa se fulu ta la. Valu se fulu ono afi, ono se lau, iwa se fulu ta la. So i fua, o lo so inia e to fai ono tupu ola lafi tu la, o ta i levi tusa, luan toloa ta vita sua, tu uu, tu la pou olo, ia mali tu malo na o si umu i le lanto posiva e pei ona sa fa tala ula tuai i nai vai aso ua tua na yantu fa tai. Ia mali tanto fa silsilanga fa upopo i le nei vai ngolaso e fa pelo na fuituina. O le sumpa ale sala si e faia nei leono i le afiafi le no fanga masani le fale ie o lo fai ai polo kalame le Polyfest i Manukau. Ia polo malai te nisi fo i pe o na lau si le fiai. E tatala le avanoi so se tasi, tu salava pe te anu i toto. Sainia e pasta au apa au John Pasi une, ia ma le tanto sumpa le da ale sala si, ma au te loma au te mautino alava o nana sumai le sunga le faife au ia au apa au mai au se talia ma tanto pusa koki ia ma tanto sukalaki o le afa pele o na taurungai ia kako sumpana i le fiafia na nei sala si i le no fonga le fai le Polyfest i le tanto fole ie foi lele la poto nai ia lenga tanto fa lingana fa maluluantu pe fa we ngana wasasi o le fa leonga o se suafa ia manisi fo o vaenga pe o le tau mawhaia le tanto o nanga i le nei vaenga o le awoli ia e fa tenyantu mo le tu ia yo tanto fa mamafa o koma bilion ta e lunga o tanto fa linga pe o na au mai mo o fa poponga i le awoli a tau sa mai se yuli mo tanto tala i vai fanua
foa fio le tala le lei Saltao ai nei Ole na foa fio le tala le lei Saltao ai nei Alleluia Ole na foa fio le tala le lei Saltao ai nei Saltao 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 ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā saltao ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā saltao ai nei Alleluia Ele o foa fie anu I le lagi saltao ai nei Saltao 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 ai nei Abraham tama malana whanau Ua toga tele nau nau O amu foi leisi, o oe foi leisi Ia vi ia I le ali Abraham tama malana whanau Ua toga tele nau nau O amu foi leisi, o oe foi leisi Ia vi ia I le ali Alima tamatau, alima mabale Abai tamatau male mai amabale Elu elu le ulu e whaata amilo e na pui lalo Ia vi ia I le ali O te whai o tonga whai tangata Whai tangata Whai tangata O te whai o tonga whai tangata Pe awhai tuk te mule mule e te a Pe awhai tuk te mule mule e te a Pe awhai tuk te mule mule e te a O te whai o tonga whai tangata Pe awhai tuk te mule mule e te a Whai taule tu spai a mata tala e soma Tala e soma Tala e soma Whai taule tu spai a mata tala e soma Ona e tupu ai le Ona e tupu ai le Ona e tupu ai le Whai taule tu spai a mata tala e soma Ona e tupu ai le Alanga le siu fofonga ole o mamo I fafole pongi sa po o fea o iai Pala au I mamo ua le iloa Wa mama o mai le o mamo Au mai I totonu Au mai I totonu Au mai I totonu Male anga sala Au mai I totonu Au mai I totonu Au mai I totonu Ya Yesu O malo atu lang sai whanamoa, ia, ma tala what fo I nei aoli. I nei July tala mo le rei tio sa mo la whafonga mai tala tumoa. Ai a inga te te e nuclear o se me se sea New Zealand. Se nganga fia sa vai e tangata sa lawe ia ma le vaa le manu anui sa moa. Sa ngoto sa moa, ia, ma talonga whai lo le awalo brekis malima molan malanga ta milo. A whamai ia whalau teleno nei tala. But if I tu mo le pui ngai le whai pai o America John Bolton sai whalia. E te tau ia New Zealand namara ia, o lo ia se senga le vā o penga nuclear, ma le power nuclear, po le nuclear weapons and nuclear power. E o lava fo I ilungo vatau. O Bolton sa avea mo fo tu le presidente mo America Donald Trump, sa tal noai ia Guyon Espina o le lecho New Zealand. Whalia Bolton o awala o nuclear, o tele se awala o whaia ia, talu mai whaarewala me tau kia. I no whanga o nuclear, pe o le no whanga le Chernobyl I Ukraine, le sa tili wha mao sia, le tutu mao ni sila, e te te ai nuclear. Ma ia tau foi, o se tapu mo au penga nuclear o maramalama iai, ai o le mana si anga urine nuclear lava ia, o le nuclear power itself, I lona manatu, o lo se se ai ni sila. O Bolton sa tau tua I lalo le whainga malo o Ronald Reagan, I le vai tu sanga o le awhi sila o le spulu.
Le temi sa fa sa ia le fainga malo le leipa ni sila I lalo le te inga le pare mia I le vai taimi. Tanga Lord David Longi ia va uline nuclear. Ai po va te wa ve nuclear ona u fale o nga samio ni sila. O se tapu sa o ia so tanga fa va malo ma America. Mali mataita ina I le fa tatia ese o matafa yo fa fita ni sila. I lalo le maria ngol puipuinga Australia ni sila ma America sa ilo ai o le ANZUS. O le lua fese mo le lua, sa toi wha mai aile ngā rulu e ato toi le vāne o tulu e tolu, a e tā maulamba ia inga whātino ni sila o le sa loto mai lea I nuclear. Whaaria Bolton, e ulamba ele I o lea ia inga whātino ni sila, e sa ilo e Amerika e ao na tangiina. Lea ua whaawai nei la le maria ngā le AUKUS I le vau Australia, Amerika ma Britania, e tali ai le whātupula I o le anga I mo Saina I le itulani o le Indo-Pacific. O le maalienga e whatanga I Australia o na mo mia vatau maulu e uri na nuclear. Vatau e wha upenga ina I a upenga e masaniai. O nore te teo New Zealand nuclear, ua vau iai, mai le awa I lea maalienga. Ai o le vaenga po tu e lua po le pila 2 o le maalienga. E le o afi ai ni nuclear. Ai o le whiwhaso ai lo o wa wha teknolosi. Lea lo fetongi ai solo pe a au pe tau na awa iai New Zealand. Ile anga I luma ma le whaatupula ia. O le tūlanga mataukia ua iei ne le rangi. Whaalia ia Bolton. E le manao ia New Zealand tū mamao maisia tunu umana rasi. Le manao fo ia New Zealand tā vili na o ia. A wao le a tele atu so tūlanga la matia e iei na o ia. Ma ia tālo sia ia le a wai o New Zealand I le poutu e lua o lea maalienga a le AUKUS. O le seila wharo toi whare sa so Sonia Lave, I le pase se mare au whainga luenga o le vāru whita le samia New Zealand le manua nui. Ina woso I lunga o le au Samoa o I whalia. O se posa whainga tāte le sami. Ai o le au vāsa Lave ia Samoa I senga anga fia. Leo toi tali uma mai New Zealand. O le whisa mare I mo tangata sa ia I lunga o le vāsu sue whapitoa ngā te whale whita le samia New Zealand. Se lau mi leo na tā la. Lesa also ngate lunga ngate fale li tu sauti o polo I le polsonai I mongo toi le tai ala san o se saila faro toi fale le mana fa no no ngoa sa ia longo le Johnny Sila sa ia ile taula ngale temi sa mo toi se telefoni sa we so swani a wa e ile na va e na te lo foile o nga sami ai falia sa ta tia sa ola vai lungo le au le temi sa tau ia ile a fori va po ile va ai wa mai ala mana tu ele o va le va ai lungo va faola mata fe nga sifo malato tau mo fa ia mai va ale o le o mai va faola le fui moon ile po sa mal so tan isa ile po fe o iai palia le strela o matuai fa ia fe ida o va ina o va ai mala ve ia ila ton e ulava sa ia sina fa te inga ile me o tupu ai foringa mai sa mau se nganga fia pa fuatu ile me o tupu mai mai we lava sa mana na o va ve yuta pe tai o le ava ile o nga sami fai lava fa fa ile tai po o le melia ele le ia ile alu tai ai o le toi o yuta ma le au va uma sa fai lava si mafa ile malo so le matangi so le sami ma fai ngata sa yain sa toi taliu I va nga sa pa uri ile va ile solua ai ele titi lava se me o toi va ai le va ai sa longo le te fito le sami Commodore Shane Andel ile por calamele checkpoint le Johnny Sila o le manuanui o tatia ne ile tol smito le loto le sami lungo le au ma ele o iai fo I se swau o liki ai se tasi o ata salo miem fasalo lo wina I lungo ala fasalo lo lo teles tanga te turisi o lo puese la me o tau au ile swau e falia ne New Zealand o swau mai ile tino le va lungo le tino le va ai lo swau o liki isi tatu mate tuina pem o se tangata I longa mua mua I whainga wha por kiki New Zealand nei sa wha maonia nena sa wanga ia mionga wha urungani tuai wa ame nena na whi ngaunga mo le atili tau fia o le whailo I nolo na ingoa le whamsinonga maulunga o le ta malo e le o se whai pule o le parlemeno I ei nei sa ia sa waina ni tamatalawa o tolua sa ia wawaia ni a mionga wha urungani se kalapo ta longa I longa tonu e o le taulata le wha iunga le vai tu sanga le afi sala uiva sfolu sa fa mauni ai fa tonu o fa mstonga ile moni o mori anga valu il fa o lima matanga ile mai ai o le vai aso o fa mstonga il fa mstonga fa tu malo I au kilani au kuso sa te ena fa msino Judge David Sharp ile tau sanga le te malo mo fa wo wino le tau fio fa ilo no ngope amaya ile wino no fa slanga
O le lima ia i leo ana tāsanga talu mai o na mai ala wha maoni o na mōlianga. O le leitio New Zealand, vai ango tāla le staff ma le televisia New Zealand. Tā lātu te uma i le tāsanga e pela fino wai. E le se wha vai e wha wawai le wha lilo lilo ino no ni ngoa. Wa ato nei le ono se lau luas ma le ruaso tā fia per wha ilo le ngoa. Mai o le a wha wawai se ia mai alelo ilonga o le na pili le tā fia o le wha ilo o le ni ngoa. O le se luas fululu o le masino November e lau inai le whasalanga o le tamalo. O lo umia na bango ta ale stop is there at that point is telefonia phoning mai o se paanga po le paanga ale suyo se malo mai papo size ta ia longa tono le Wellington le masino bavai o le ata video lo mo fa falo mo inai le ta malo fo e mo fa ni le fonga tau fai ike anga ile leo mo fa ia o lo ia te se pui nga fa suyo malo ile mo fa o na moria po le immunity mo fa wa o na malo ama lo vale e ele ma mango re video se vesi sa pumai lo nga tunu Wellington o lo fa yesu so nga leo o a fia ile pa anga le suyo le malo e pe tu ai e mai le official hai commission Australia o ri buti ai ta pa ina leo le ave steo le puinga ina ia fa na molia o le vesi sa ali mai le tai au ina o mai ta longa sa fa to ila lo ia le All Blacks ia le Wallabies Australia ila lo mo e talonga tos fulu e tamta al stata al momo mo Blacks wa fia ile awole o peleki so lima sa mi atu mo la tu talonga lua ile tu ma tu hemisphere ile talonga markala po Munster mala o Georgia ole ngo pito mai to wina ile tos fulu ni numero Valu Hoskins tutu e pe na sa vesi ya ina wole to fi flia mo o Blacks o ye e wi ina sa ve ma tamta al Scotia ole tamal sangal super la pi Pacifica ele se fulma le luo na score mo le Blues le sa manu malo le Champini ai ole Wallace tete sa fai ngailo ia le Blues ma apo ele Chiefs le sa mata ina tele island ta alo no mervano ma pikki lo ele All Blacks e misi sotutu ole luos ma iva ole au fia sa to fai fia to lua e fai a o le All Blacks Scott Robertson ma fai a o le Pelekis Lima Clayton McMillan sa ngia tala fa vea e to wa tiro sotutu le liu e talo mo le tunu o lon tamai fitting am fai fa talo mo England tu puanga lon kina but du Duplessis Griffey ma pita la kai mai Wellington o tau fai tau ia nei le leo lata alu filfilia ile au wala wa tola o filfilia lo a fiai ma Xavier Numia nai toa a kui Duplessis Griffey Christian Leo Willie o le leni lumalem AJ Lamb pa pe ma Sean Tualo le Stevenson o le leni tua o filfilia nei ar fai a fora o kapili ker kiwi ani sila Stacey Jones ela na aus lus matasi mo ta longa Pacifica o saunia tia o lo afi ai marito o valo tama ili ta alu mo mo ta lo fa va malo ma tama tu ai tolu o Shamaina Isako Isaiah Papali ia marito ma fo Trent Toilau wa afi ai le au Ronaldo Mulitalo Dylan Brown ma Moses Leota sa afi ai le au le sa kiwi le sa longa na mtoi pa to ilo ina le Kangaroos Australia te sanga vai ele o afi ai flinga o no manua Marcelo tell me mulher fuso na tele levao a tua Peter Beav ma Dimitri Bible mole Champini ia e pole undisputed pole rangi le o le panga mafa il fai ungo le versione o mai alavano tusi le limo Champino la rangi le panga le IP vai ngo fai plenga la IPF il e panga le cruiserweight chai o petaya il tanga tema malo o petaya fuso ai fo ile po se panga fa o popo mo pui o lan Champini pa fitawi ma Jack Massey o Peritania fali o petaya le bango tala ale the stomping ground o Peter Biv o se tama fuso mai ai a te o Bible e manu malo na ina te amana ia tele lele o na vai ai ta wa ia fia stanga te susi ia ila na la fuso ai dai loro fuso sa vari luma ma tanga te manu malo tanga tele tiki atu message a faila e manu ia pui nga o petaya lan Champini mai a mezi o sana fusuanga mo ta fa ia omo fusi le au panga o cruiserweight for mai e vave fatinoina na i lore fatalitari umi io tala na nei tula Manuel Capo inga le tunu ma o tanga uma ile fia soi foi Se limoi tu amo
So whakamaliana o le Pacific Love Band ma Small Man whatunga tuai pangamali e yopo whai valua whai waina whane nefu mea uma ioi. A wha Peritania your channel is nenefu. Whautanga tu le sunga ia se uli malamua a leifi moa tātou tala. Le di fo ia woli o le aso lulu le aso le tupu toi tili mahi le a woli a tau i le itulai tasi. E bea tātou woli e le lofa malanga le o le tua i a tālo sia. O le rao lo o solonga le nei a fuafuanga foi e le pa ia male manu le tātou o taro. E le di vaenga o le aso ioi. Ia whifo naua le tutusa ia a leo ngatasi le futia male umele foi le winga o le ta. Ia ka kuumsa. I le ai se tātou me mawhai. Pōlea le ana le tau. A whidangalo alo toi ina i savili, ia ua vili. A whidangalo fo le toi ina e timu, ia ua timu. A whidangalo fo le toi ina i la, ia i sari a se mea o le ala. Ia peita, i re ai aska ko me ma whai e pule ko i ngala ko. Ai, e la le mea pule ka ko, e pila o na pule e le vaenga lea, o le whale tupe tutu tonu o le malo New Zealand. E pe ora ia ile whaatu mawina lea o le official cash rate. E pe ora ta ua mai lea le Reserve Bank i le so. Tū mau pēr, e po le ua whai tutia wha tesi ma le fitu 5%. O lona winga, 5 basis points. O le ua wha pauina i lano, le official cash rate. Talu mai le masino Februari le amutanga o le rifo i a tūsanga. Ia, o le whaai tia lea po le tau wha le muina. O le sao le alu o le inflation newe i tono le reia tru. O le inflation, o le alu ilunga o le tau o loa. Ia ai uti le tātou tupi. Lona winga, ua vai le malo si o le seleni. O loo wha pe lea o le tātou maua. E mawhai o le wha tau ina tātou o loa. Ia matatongi e fo inisi o tau tuma o nanga o loo whangaina. E te tono o tātou ainga wha pe fo i a pisi nisi. E pe o le tātou mai eilea i le so. O lona winga, e ono toi pa ufo i lalo, ma tātou interest rates, i nisi whale tupi. Si tātou whatalila, e misi tātou ia mei o mo kesi. Vili lau bank, whai ei te, o lewa koe pa u i lalo le mea rea, renga sa wangi. E reo koe ia se me foi le leo le kau kukula ki lalo tātou interest rates. I ala da, tātou si e tū mau i pēr. Ilanga ian tūle i whai unga o le rei sanga se i o siskau sanga lumana into i si ili ilunga o nā meo interest rates. Ea lelei, o le tina, sa wha a pēr lea o na whaia le la case. Ea ma se tasi o landlord. Ea o le wha upunga le wha utala mai i le wha le mata upule wha pēr. My landlord fails in bid to evict 80-year-old tenant over $5,000 unpaid rent. O lona winga. Mo le manuia tau mwhainga sa tasi o landlord po le tangatai ana le whale maututongi. Ina ia tuli e sea. Ia se tina maututongi. Ona o le tongi ia leo lana rent. E o antu i le 5 la. O le whale mutaleina o le mtaupu lea whamai. E valu se fulu tau sanga o le rei tina. Ia o le tina e leo ta ua misi pe o se tina sa mo po o ski ngā mai fea ma fea. Na paua le mea o le tina. Ua io ina ne ia le tina. E sa o ua misi le tongi ina o lana rent. Ia ma ua ia mali. O la whapelea o na toe wha au popo i lunga o lana rent. I le teimi nei. Ia le tino i tupele se lauta la i le ta i lua vai aso. Mo le isi wha se furu ma le 5. Ta i lua vai aso. Ia nga. Ina ia mawhaie. O na kilia. Ia langa pihaine wa ia le temine i lana rent. E pei ona ta o maile le tātou li poti lea. O le mata upuna o antu i luma o le Tenancy Tribunal. E le vatu. Ma ta ua mai. Ia le renta le neitina. Ua o antu i le whaafe whaase lau valus fulmaliwa tala. E le i te tongina. Ia po ua Arias. Wa ia tonu i Arias. E le pitonu lea o Clover Park i Manukau. Ia sa mana o la le landlord. Ina ia tau fia, ia matuli i sea le rintina e valusul tausanga, mai lo na fale. Ia beita iane, ina ua o tole mata upu i luma o le Tenancy Tribunal. O le rental tina le vaiaso, e 5 sela, se furu tala, o lona winga, lua vaiaso, afe luas furu tala. Masina, lua afe fast food. Ia, o le na. Ia,
O le ala fa mai I le tala le. O le tangata te o tasi e foi. E ola le penisione le temine. Na paula ntupe mau. E lima slaus fruma le ivan tala. I le penisione. Ia tuka ilo rai. Po le ale tūlanga. O le tau mwhaiti na le e wha upopo ilunga o lana seile ni le mau. I le ava yaso. Ia ma le fo iwa yaso ia vaviona klia. Ai e iei mafua anga tāua. Nā lai o na au le Tenancy Tribunal. I le tinalea. Ina ia nofo I pei I. Ma wha wau lona nofo ai I lea fale maututongi. Pa mai le wha matalanga a le tina. Oia. Ua a matana ngalo me I anteia. Ona ele ngata I le matua o tausanga o lona soifua. Ai wha befo. Ele I le vātune. Ona mai anisi o na tautonga. Ia mai o se tūlanga wha noa lea. I le nofo to tasi e o le nitina. Valu se fulu tausanga I o lona matua. Ia ka kukara ngono lai le to e ngā mafua anga lea. Lona wing. E tau mai I ai o se tina papalang. Ia wai whai antuala utala le mantu tua. I le na mantu mafuta si au tina ia kōlingi ua wha ilangi le fōlang. Ai usu mai le ntai awha mai. Morning Sam. O kui resi kai au. Morning Sam. Nofo to tasi. E le mana na au foi la lo mantu tua ni. E o ni mone meo ni fale foi. Le no no foi tangata mantu tua. Whamaile la tōma. Pole maua siu ki ngāri iang kōri. Whamai. Oi o kere fia ngofo I ngā langa I ko kere kākai. Over the pisa mai ia mai fuare si yesi. Ia. E sa o a kōringia I onga mangak. Ia. E tonu fo iang kōringia. I ona langona. Ai atu mai lai ia tātou. Ia ka ilo ye. Ia wai whamai tātou. Sorry. O le makuale anga o le whanga. Sole e kūwha pe ngar kinga. Ia. O le makua wha le ko ngunga o ngika maki. Ua kausi uolo. O ngā kia I leon tina. Ia ulai malau wha msinga ino le dāmea. E tala whea ngai. Le wha mtalanga lea. Pe a wha apea lea. O le tina o lai matua tinga I nei mai. Ia pe lau na yel tina le tala noa I nei le ringwai ngo lea wu. Lua ta tonga o le tina. O le na whaia. Ia ma ua amatai lau na tau ngalo mea. Isi nei fo I tina. A o lea wa ia mali. O le ama kua I wha fufosi la na paketi. Ina ia mawhai ei o na ngā whatia. Ia le isi ta I limas futa la lea o le awha opopo I lunga. O lana rent. I lea vayaso ma lea vayaso. I le anga I antu le lumana. Ia ta ilo ye. Po a mai ia na io tantu ta mama tida ma tutua. Le ringwai ngol tu sanga. Fa tangi le ro fo le tu o le tau mo vi sina ma fa fa e wi le vo le fa ma palasi mai ti munga. Ia mangi malo si mai fo sa vi. Ia o mai o to e le ringwai tau so I fo. Manu ia o to ta mama tida ma tu o tantu o tu. O fai mo aku la ula ki nga ngarua ki nga ia so lai. O fai mo aku la vaenga nga asi o lua. Yoi. A ore aku viri iai. Yoi. Fa manantu iai. Tole. Se awal mo no kupe mo ko wa I lava. Ia tautua na lele. O manuia na sa lilo. E mo mai to ina malelo matu. Ia fai mavi ye o fana. Ami sia grandchildren ni le venta. O lea e tu ua ia onga. Ia, o stasina vaenga na o na tanti antu lava yo te e po le kamalo makua. Ianga ia si kai. Ianga le antu nei. E fa ta wai le mena ta o le ia ta ta. Ai awai ni fa tu na. Ia na yo mantua. O le na putina lo ola molo tantu wa yo. Molo tantu malos. Mai aso e la titi. O avea o e matamai tamai titi matamai teni titi. Se iau o mai lava. Ile nei vaintau wa tantu ni. Ea. O le tantu ai ile mena tinga ai na to ina malo matu. Mua. Bivi I fa taile tua lua. Wa I po fe me nganga mo mai ia manguia nga wa ai. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. What oil aspirate? Well, if I would vaya so if I'm not going, yeah, what old time here? Relax, enjoy.
Susumai, ile 60 dress up party. Ale tuisa mau Manhattan, ile asfarele, le aso se fulu valu o kitopa, lua filu fa e a mata le aila weekend. Tue fangu skaili ale 1960. Fai mai saula e o asola. Ma tue fa manatu lau siva I aso au girls ma boys. Mawar fai longa ole ofu e pito I manaya. Tua tusi 941A Dominion Road, Mount Rushmore. E limas fulu talar tau I uluai. Afo lima ta talar fai tutoa. Tala fitu o tali li sua. Fafso tai Liz. Mo saulau lau ile olo tasi o iwa tasi o fitu o valu. Le tuisa mau Manhattan. Save mai. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale lauiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sau tā wale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisosoani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Talofa lava Samoa o a foi le nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Craysel Frontman Rewa, pe fraso tai mai le matoto telefoni, over te lao lolo a fitu whaiva o na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai o na whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo.
Vivianga o le rivaenga o le awoli vai tui fo tanto polkala me fanga solo afale tu lai lua o le wasauri mai le tanto polkala me i le nia woli wa whaingoina o le tatala le avei e ma le sunga ia whai te manual o na winga a wente alu se me maba nofo mai ia si tanto o tanto whaitatala po adi meo tutupu i le malo tele o Amerika. Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa. O lea ua lua miru tau te anila a fo le lua i whiwhira nganga le rivaenga o lea so lea ua maua fo ele tātou whilo inga masani ia pe o le iele dawa ia so o tuana i antu ia mastasi fo o tamali i o le tātou o tro le sunga ia whae te manu vai antu lawa le pa ia i swafa ma a inga o lo tāpo i mai ia e whaatala whantu le rivaenga o lea uli nai le pitaru o Phoenix i Arizona i Amerika ma no le soi fumaru ia malangi e maa vai tete ia Katalo fat fo I lau ftalinga seuman ia po lau ftalinga foi fonga mua o le vai mauma ia o lotu mai le foi ia mai se o le tau kuaina o le tātou o tunu ala le tātou o unanga wha leiti o tutono au kilani New Zealand ia manatu lawa seuman ue pe ia lo wa ua saufanga I tau foi I le lima whaatalo fo ua ave lea tunu ia o tāo lolo pito wa ia I le nā I le whaatalo fa I le tātou o tunu wha fonga matapu e mai I so se tafa o le lalolangi o mau o mai e tātou por kalama. Ma lo le whai o le whaiva, ma lo whai le on sai, ma lo le tauan. Tai o mātou, sa vili timu, ia le whua tau a awa mai le lai le rivaeng o le au. O le ale teimi ma le aso le ia tau tau nai I Arizona, whaitit. O le aso lua le nei I a mātou I nei I le whaitongo aso le mai aso, o le aso lua. A ngafi le aso mfua aso lua nei, ia a ua te ale titi ale afo le ono I minute tasi, e lua foi, o le taimine nao mātou I le fiafi. O le ase tūlanga o ie le tau, ua tau maruru lai titi o tau, le ane tūlanga o le tau na ue I tanto I nai le niwai tau. Ia, masalo o le pea unta sa ua sa ta amtalanga I le vai aso tua nai. O le lava ua o mai ia tafatafa o le tino o le maruru fo le ia mātou. E le I matua o mai ia le o ngā tutono le maruru ia masalo po se vai me o le masina fo ia whaato a mātou maua loa o le atoanga fo I o le tau mo mia I nei taimi ia mai masina e tolu o tuana le vela I mātou o le talatu na o le tau I le whiawhinei ia o loa ngiangi maru lava na I savili ia ma papena fo na mamori mai ele maru e pe o no taua se man Lele, malo fa tai mo le silfia le paia mal malo le tanto tudo o le polkala me nei wo fa o ina le tatana le avei au mai avantu ia tanto fa soai ia wa la vale longo pui le paia mal malo le tanto tudo anto le na amanta mai le tulanga o le musika ia mal tale ni sa fa mlu ia le tu e lo sunga po lo fionga fo ia fa tet ia fa tai o le wo fa o wina le ia ma futanga ina ia mo mai ni me o lo tutupu me o le antupu manisio vaenga o lo fa pe le ona fa nga solo elenga te tonu ai o le toua state o Arizona ia fa pe fo ia le malo tele o Amerika e o mai su fidanga ina me o tutupu ina le nei vanta Whawhetai, ia, o le a o watua se tana I lo mātou lava I tūlangi. Ia, ua e manino fo I se manu me whaafonga le atunu. Ia, ua longo puia li lava, ia le whaafonga me se fo, o le sila mai moina le tātou o tunu, I longa upenga ta whai langi. Ia, tala I so se tafa o le laronangi ma me o tutupu ai. Ia, o mātou I nei le no foanga le, ua mātou iai ma sio mātou ai, ngā lo tō rua man whanau. Ia e lata mātou I le vaenga tonu o lo ua iai nei a fianga I tūlanga o mtangi mārosi ia e pei o nau tō mai moina I lungo o le televise. O le tūlanga o lo o iai nei ia Arizona, ia whaasolo atua I New Mexico, Texas, ia ua pasi ia le tūlanga o le wha mārosi le pei o na ua lapata ia ia stasi fo I o stete pei o Florida, I le taimine se umanu ia olo o tūlanga onga ia le tūlanga foi o lapta inga ua ave I le mamalu o I lanto umana o lalam papa au I le stete lea. Ia mor tira fia foi se umanu ia mantua foi ia ua lua vai aso talu ai talu mwhato a mai alava na
Whaatama ia e se tasi fo i o wha matautia ia Helen ia le fo stete lava lea o Florida. I lona malo se lau fitu suru mantupu maile le itu la mai o le tala o le nā wha ia e lua se lau tangata mariliu. E o mai taimine se lau ia tino se lau ia le foinu mela o tangata o loo whaia pe ia iri ngā ruenga sa ilia mai le to se mai mafutanga e pe ona iai ia tangata sa no nofo malala mpapa au ile mea tonu na a whatia i le a whatele pe ona uta ue lunga se man. Lori, e iai ni tangata na mau mau iso i fua i le a whale pe ona e sau no ina whaintuti? Ia, le whare na he lin fo lea na te nei lea wa luwa esta wai nei. E toa lua se lau lava ia lea whainga o tangata wha mauina ua mautino ua mauatino maadiliu. Lua se lau. Ia ai se lau ia i lanto o lofa pea o na whaia pe iai ia sa ilinga foi. Ia ua toe se mai i o lato a inga ma mafutanga e pei ona iai i le taimi ai le ia whatia le stete se manu marwhalua. Lele, ele o iei se tala vo i lele o awha ina tuai maniso le malo le tātu tru pea? E mauti noa o loo iai o tātu tangata o loo lalam papa au i le stete lea Florida. I nisi vaenga. Ai masalo se manu ona o le lava o loo whaanga solo pel tūlanga o sa ilinga ma le tuu whaatasia o tala o le wha o tuanai. Ia ai i le taimi nei, ia e le i maua ma iei se tala o iei se tasi o awhia o tātou tangata e le to tele, ia nisi o le atunu o loo alala o ie o alala i le stete lea. Ia o tangata o loo mau ngā ruenga ai, ia mai se foi, ia manatua foi se umanu. Ia o le stete lea iei le au manosi foi le talking foi le ai nei, lea e ta alo Miami, ia o le o loo ta alo istasi alo o le o le tātou tunu mai Amerika Samoa, ia le sunga ia tua, ia tango vailoa, ia e tārusia, ia e le o awhiai, ia wa o ineifo, ia na ona ta ua ta alo i stete ia e ese le mena no foi tamata alo, ai mo le whaafsitili la wai tūlanga o tangata o le tātou tunu, a awhia i le tūlanga onga o le wha se i mawai atu nei. Ia ele i maua se tala mautino a po ua iai tonu nisi o le tātou tunu o a fia. Ia, ma le whaaloalo i le whaafonga le tunu. Le taringa se man. Ma lo whautahi, ma lo fo le sa ili ma lo le su e na ia mautino le tala e pe o le tu ina mai fo ile le molo si le fia. Nisi o le manu le tātou tunu ina i o lantu tau ainga fo o lo o angwa wai i tu tonu o le stente o Amerika. Ia o nisi vaenga o lo tumo pea ia nisi o wha o lo o tau longolongo antuai. Ia misi o le vai tau ni o le tau manu ru ia tau tau o sao ni antu ia. Io se manu pe e tūlanga ese ia le nei foi tau sanga i le tūlanga o ngā solonga o le tau malona swinga ia mai se foi le tūlanga o mea tau o wha. Ia mor silfia o loo whaanga solo nei ia lapta inga le utu vā le ngata o le presidente o nei malo ia ai whapea fo i kovana ma i lanto uma o loo whaatau teia ia le stete lava lea tasi o Florida Seuman. O lea fo i o loo ono wei atu anga iei fo i tasi fo i o wha malosi fo i e ova atu mai le se lau limas furu mai la lona sawa. Mai o lo o whapea o se taimi a tae au anga i atu i le fiaf a tae au ma le weekend ia o lo o talia ai le o le wha i to tonu o lau whanua o le state of Florida i se vaenga e pei ona sila mai mon whaafonga i eile atu nu. Lele, mai lo whapetang ia tano si o le a tau mamau pea nā wha. Ia mai no whanga fwoi o loa mawaia le tātou toro i nā e Amerika. Tono o nisi o vaenga o lo tutupu mai tono Amerika i le nei vai tau. O le tāmo inga lea po o le tau vanga. A sui tau vā a pāti te tele lua pio nei le Democratic siwa pe fo i le Republicans vaitut. La zawe mai tau iei tāmo inga o lo whai le temi nei. O ai e o sa o a o ai i le pepe lo mai a mā kōringi vai ka. Ia, o le
tu sala tātou whaitau se man. Ia. Ona o la mātou lava no nofo mano pia i tutono Amerika. Ia o lo ave fo i la mātou tilo i le foinu me la tele po le pasene tele o le whaitau au whai o tangata o lo tisi ma panota ia ma ilanto o ta o tangata sitini o Amerika nei. Ia o la mātou la ula mori mau ia. Ia o lo mawalunga ia le tamaita i o lo tauwa mai i le whainga mano o lo tūnei i le mano. Ma tau a vea le mano o le taimi nei. Ia a o le vaenga o lo ngai le mano pe o na iei le Republican pe o tauwa mai e toi ina o Donald Trump. Ia te le asa vaenga au ina sila fia le atunu. Mai se alta to ia wa to tele se man me pi tauanga ia fo le feival to ina i to tele o tangata o tangata. Ia. Lance lanto o malama nei tanto tangata kwa nga polkiki nga ye nga i America le venta. Io tulang ese fo ia mafau o tangata na to nei ia mato se man. Ia. Awa mantua fai asti kawa to le media i nei. Mali. Ia ele ngata ele ia masame o i me ato fa la fona. Ele ai mas pe o le au te i le mai moa ma le mata ma le mai tau a tangata o ma la le malo tele nei o Amerika. Le faa i loa mai e le se me ele pe o tātou e mea aria di mai. E mea fi o tau tawane mai. Ia o le malo le nei. O le taimia e tupu ai. Ia na tupu nei 5 minute o i loa umai le larulangi ato. O le tūlanga lale na o le ae pe o na e feeling ia. O maana malama le tō te leo tangata. O te takitau mua o lai maana malama. O lai maana malama. Ai pe o no foi atu. O le mea o pito sili lea o na whainga tāte lea i le soifuanga o tātou. O le whiriwhiri ngā whaitu a tasi. A le tangata lawa ia. Ma le mea e a ngā i ai, le mea o manatu ia i ai, ma whiriwhiri i ai, i oe pele ai fo. Lele. O le ala so si la fiari fa te tau i le te minei i policy solo whata tia mai. Sui tau vai lua o le sa ve mo president i po le sunga ya Donald Trump. Pe fo i le sui president o tamo le te minei ya Kamala Harris fo i le moleanga i antu i le whinga palo te le masin fo. Ia. E tātou te o ngā i ti page wa uma o na whātino. Mani. O wa o i nā lava lea sa tālia e lea tunu nei. Se i fofola mai ai whina ngalo e ua sauwhanga i le tūlanga o le tauwanga o le tūlanga president. Po o ni whaatūlanga na fo i lea o whainga malo a tūla i mai. Ia o na taita ina le i ai lea tunu ai mai se o le saunga le mū, ia o le tamau a inga. Ia matulanga uma e pei o nei ai, ia tangata whai mai i tonu le malo. E peila o na stil fia. Ia, o le mea lea ua whai nei ma toa tūnga tele i toi ina fo i o Trump, lana fo i whinaunga ma tūlanga o iei. Ona o le whai asia noa i o le tele o sori ngā tūla fono. E le ngata ina tele sori ngā tūla fono, o lea fo i ua maua o malava ia le toa tele fo i o nisi sa una ina e le toi ina. Ia e whaatino nisi o tūlanga whaasori tūla fono, e le ngata o tūlanga tau pālota, ia e pei fo i o na mai moa i eile lalo langi atoa, ia i le oso fo i ngā tele sa oso, ia ili whare pa e o le mano tele nei, ia o le alava ua manino tūlanga, umana e mo ila i ei ia tūla fono, e tūlanga este ai fo i Amerika mai tūla fono isi mano o le lalo langi. Ia o le mea ua manino. Ia ua vai manua le tūlanga o le taunga whaia le toi ina. Peitai. Ia e peia o na mai moa iei. E le eise estenga o pasene, le eise estenga tele o pasene o lo tūla i mai i tangata pānota, ma sui tau vāia e tō lua. O le tau mai taila. Ia o le ua manino le leile a tonu i tūlanga o lo ave i eila na wha mua, tūlanga o lo ave i eila na whaamamafa, tūlanga o lo ave i eila na puipuinga. E le ngata o le saunga le mū, o le aia, tau o tangata i mea o malava e puipuia mai ai, le ola sa loto, ma le saunga le mū le lei o le ola o tangata i tono le malo.
Ia peila o ina lea fu e mese la se man. O le tu pa vai po le tu pa o tina. Na. Ia. O lo whamatala ina mai e pasene o tangata pānota. Le matua fuli o le tu pa vai o le malo te le e lango ina lo nato suitina o lo tauwane i le pālota le tunu nei. Man whaaloa. Malo, o le te mua lea pe a wha pe manuia e se me le tau whainga le tamaita i a Hillary Clinton. Ia le fo ina i le tau whanga o le sa ilingos presidente le i manuia. E le nganta le tamaita i sui presidente mua lea e se le lan. Le winga le tala fo i le leo le tamaita i e ena lo na pao pe lan ulu se i tu lo le wha funga anga le tunu. Ia ai o se mea winga e se le tala wha solopito pe a wha pe le manuia. Tau whainga Kamala Harris i le whainga pālo tele al malo al tau malo i le masi na fo. Tātou e whaile ti jane, tō whai tit, la sau langona iei wale tele o vai, ngai ina awina anto le wha masinonga. Ia o le pina alo fia fo i le ona o le wha malamanga o le tūla fono, le whai mai e le tūla fono o tau ina. O soli ngā tūla fono e whai e se tangata o loo o mia le tofi peres tene, e sa ve u manga me ila no le kampeka ri I fai tete. La so la ngonga ye nga ko nga kula fongo fa pe. Ia a fo na se manu e fate I fo I le tūlanga fo le ina uau ili ma fata otto le mai luma morsi la fia fo le tūlanga mai o le o tūla fono mo na ia inga. Ia o ina fo na le o mawai le toka fo le mai le vesi fo le tūlanga o le finau mai pea o le toi ina e tinga ona sila fia le toi ina fo le tūlanga wa fia I tūla fono ai pe o I le o moulu mai le toi ina fo le tūlanga o se vai panoa e ava noa mo ia malana vaenga fa ufa ia o fa pe na ona o le tūla fono le e tawhewhe ai o se tūla fono wa pe ia tātou I Samoa. Tu sona mea, o le mea tonu ana e tau o le soli o le tūla fono ai ano I lantola la au ona o le tofinga o lo o wha pe leo na tofi ai ile na fo I vai teimi na whai ai na wha tonunga ma na soli ngā tūla fono. Ia anga o se si o kākou. Soli, se wale vanga, whai a koi fo. Le nā tonua, o le mea tonua le tau o le soli o le tūla fono. Ia ai whe alo whai ai unga o le tūla fono. Soli le tūla fono, ua whe alo whai mai solo I tua o le unga o tūla fono. E wa o tūla fono le ei nei. Se I vanga nā la, ua se se le tamaloa mai I lona tūlanga po lana position o lo ei nei I to tonu o le malo. Ia, ona whaato a tūla I lola ia lea mawhai ona, o le matua le taitai ona tala whetau I le tātou fua ia I mane. O le fai mai taua tumu le mai a mātou ia tunu I fafo. Tuksa lava pe te malolo mai le tofu president. Ia o ngā lava ia au bodyguard vui o le secret service ngai o ko vui le pui al soi fu o tangata sa vea ma president ko e mau o mampengi fi. O le ala so lang ona o ka kongi na fo ngamar ka ngai kinga ngai Amerika. Ia le na e matua le tai on tala fea ngai ia tūlanga I unga wha tūla fono o lo iei le malo ne. Ia ai ona o tātou o le nao mai esa I di malo. Ia pei a o lola I mea ia. Ona whai lola ia le tātou le tala hoi. Whai karia ia o kou makou mea paol mea sile o le ngai se le nge whai e makou fuafuanga. O sionga ponga la o le mauna whai te utatala noa I fo le ni vaenga le awo. Wa o le wa mantana na la ngā I lunga I nei New Zealand fina ngalo. Moli po o le pa ia ma le malu o Samoa. E le ngantailea, tangata nu o le Pasifika. O I totonu o pufai o le malo. Ia le malo si o le finau lea o la ngona o tangata Pasifika. Ia maratua o le te usu le tae usu le po usu le vaveao e telo te whainga aluenga. Ai a whaila le tala lea whaikaria o koma whai. O le awari le whaia mi kulafo. Longo winga la a whaila uri la skola fungo I kinga inga I kako. O le visini la. O la ka ko me o la fai dit. Moni le lei. Ia o le tūlanga pito I sili o na maua lano ai le finau ngā tātou seuman.
ona e le ngata ina to tasi asi o tatou sui a o tatou sui fo yo ya o le awala mai i o tatou soa motu i Amerika Samoa. Mari. A tu mai fo ila i le maupoponga o community fo i le poso tanga whaatangata nu Samoa i to tonu o le matu nopia iai. Ia e le matua i longa o na tula i mai ia mea tau community fo i le o le la tau talapea u le tatou le vatunu. Ia. E pe e whaia si mautua le titi fo i le o le whinaunga tatou i tūlanga o mea ia pe o na tā whaasoa i le so. Leanga o mea e moni ma whaamaun. E to tele le pasene o tangata o le tatou o tunu o ngā rulu e matongi la fonga. O lea e olo ia i ma fia i to tonu o le whatautonga nei o tūla fono nei ale manu tele. Ai pe ila o no foi atu. E mai maupen fa pe o tatou foi lea i na New Zealand. Ua saufanga le to tele o le tatou o tunu i to tonu o pufai. Ia o inei. Ia o le pea le mena na le no fa o ngai na le upuna. O lola inga vevesi kama papae vevesi si malo le e fai upu i to tonu le fai tau pulenga i to tonu o mene. Ia o ngafai lole ka koule upuna e fai kari ia o kou paul mesi o le mau o le mako se lengi ave lo mako. Ai fai e pea kou finga unga ngā markinga o mako karinga. E kou finga unga ngā paul mesi o le mau si a mako se lengi ave lo mako e akinga e le masi o mako. Ia lena. Ala sau tau mai tau atu fo i lele iai i whiranga no whaalia o tangata i nai Arizona. Ia mi se fo i anu tūtua o i fo i lele. O whele li whai e langolango o le Republicans ia pe o le Democrats. O mātou i nei Arizona. O lea lava e whai asi taite o le whinaunga a Trump ma le tamaitai o Kamar. O te iloa po o se teimi o le nei vai aso ia whaatu a whainoai. Ia ae e whōringa mai lava e ua ina manu malo hoi tamaita i le mātou fo stete. I tūlanga i le manu losi o kōwana fo i o le Democrat o lo tau whituri atu i nei le stete o Arizona e whina wina ia lo lato sui tau wā i tonu o le paloto wha prestene. Mo i lan tau wele o mala le whaatūlangana o le sa ilinga leo sui o le senante ia mai se fo i le sa ilinga o sui ia ea fo. E tau vāina fo i le filifilia o se tofi, se lan tau sui i totonu o le sa ilinga leo se presidente o Amerika wha i te teme whione wha e monga maisinga ka fo i le o le whaatūlangana e peilau i nei New Zealand, wha te tainga. Pa lo taitu mano te to tasi o le maua leo le lan tau sui tau vā. Ia po le sui a whai pule o na avele o le maunta e mauai ina. Ia sui whai pule o lea vaenga whaupwhai, ma lea vaenga whaupwhai. Whawhitai, o le whiriwhiri ngarawai o tō whinga i nei. Ia e pe o nei vai e tohu ia mauta ia a fōlele e tau puleina whātasia ia upawhai o le malo Amerika. E le ngata o le mauta o Sentua, o e se fōi le mauta e whapena fōi la i le whalepaipai. E pei o le tūlanga le nā e whaingata ai ma whaiasi, ai fōi o le mele e lei o na luta whapea tūlanga o taurumanga fōi le o whinaunga a vaenga whauwhai e tūle mai i whaingamalo. Ia ona o le mena, o le tūrena, pei a malosi a le vaenga Democrat whalatou e unai o alatou sentoa, ma alatou o loo i totongo o whale ia e mawhai ona au mai whaatasi le teimi o tu whaatasi a ia upu whai le malo i ona i tu e lua le pe ona iai o le Democrat ma le Republican. E pei o le tūlanga le nā o le iai le whaingata o le mta upu tau pālota i nei le mano tele seumata. Mai lo fa e te lele fianga i te le loloto le mta upu lea ia ai o le tūlanga fo i le tātou taimi a whai tete. O le sauri atu ia e le nganta iai mātou nei New Zealand o Samoa malalangi atu. Te lo fo i nei te pena au tau ina. I le loto te maiti le whai unga o le nei a vai aso.
ia o le ase tūlanga o iei tāpenanga ia masau saunanga mulimuli e tōnunga le tātou whilo inga le neiva ia so mua o le polokalame ua whaingoina o le tatala le avi. Paktaise manu o le tūlanga o le tāpenanga o le loto tamiti e pea o na tā asa i le mai aso o tūna i le tā whaasoanga fo. O lo uanga tu nei ia mātou i nei Amerika i le loto pāpena fo o tō i nā ia e mua tō wasa ia mātou. I le loto tamiti i le weekend o le tātou anga ia tu nei iai. A o le tūlanga o tāpenanga ia o le mea masani ia o le vainga o lo vaia i a tātou i Samoa, New Zealand, Australia. Pāpena fo i nei, ua amata fo i o na pisi tāwanga whātau, i le wheo inga urunga ni Samoa, o nai ta mama nai tina Samoa, ia whai whanau, ia mō le tāpenanga fo i o sao ni uninga le whanau mo le sa, ia i le ngata fo i lea, ia o tāpenanga whai whi au ma whare tua, ia mai ka le sia ese, ia awalawa, ia porkalama wha ta oto o le whanau mo rona tō wasu sa whaapitoa. Ai o le awanoa foi ua maua e taualunga i nai sa mātou taumwhai atu le nei tūlang. Ia e mamoli atu i alofa angatele mo le tātou atunu, mo le alo atu mo le asu sa pae longa ina o le whanau, mai a silfia foi seuma. O vai tau whapene, ia e le asama me tupu ai. Mali ele. O ke manatua lava nisi vai tau, ia isi na malanga, nai mātua na malanga atu po New Zealand, po Australia, ia e fia whai aso lotu tamiti i Samoa, ia ai maali li wai nai whanau i lo longa, mati i munga, ia matulanga o whalawe lawe whafose. E whapena lea nganga tatalo i le nei vai tau, Pea lava o anga i ai le whanau mo le whatinonga o rona tō wasu sapa e pae mo rona tō wasu whapitoa. Tauia ina i anga le lei le tua whaamalu manuifo na awang le lei. Ia e lima taita ina ina i a tātou whanau. Ia awale whea ngai mo rona tō wasoe. E la unga mai ai nātou whaalongolongo tātou. Whaiwhi au la tātou. Ia ai mua nātou. Ia pe atu sai ma se whina ngalo le atunu uma. Ia whātasi ai lea ma sa mātou upu muli. Ia aua manuina, ia tauarumanga, ma le whāsausaunga Samoa i nei fia while alofa, ma le anga le lei mai o le atua. O le a fo se mori mau atu i nei ta wha ilangi e pei o na mātou monofo, mau mawai. Ia e le mwhai o na so o na langa, ia sa mātou talatalaina o le avei. E le leia o na amatu mea ua mautinoa, ia walau whaafonga, ma lau whāsausaunga, ai mori nei tua. Ia ui mangaloina fo so ma vai ma se leo ua le tautamani i le whaafonga. Ia i lo whaitama Samoa, manu ia fo i lau kutalinga seumanu, o lau kutalinga fonga mua o le vai maunga. Ia e tu sae ma le foeina o le tātou porkalama alofa tele atu, ma soifua ma ia muia. Soifua o le tātou mai tasi e peo na e sao no le rivaenga o le awoli, e po le nifo i vaenga o le fiafi le sunga ia wha i tete manu, ma le tātou porkalama le wa wha ingoina o le tatala le avei, ia awoli o asolulu tasi tuli tau mai le vai a sofo. O le ua makalango i mea kau porokiki. Longo inga la o le asu antu le sunga ia wha i tete se i vili a Trump ma Harris. Ia se i whai mingi o la mangaku mangi o la whingalo. Ia o tāpena antu fui lele mole whainga pālota i le nā māsina. Fo maru ia telefo i le lotu tumiti nai a te utau elenga te Arizona. Ia pe fo i le tātu o tuna ulau tele o lo o au mawai i Amerika. Whauta o le whanau o le tofi mai le li salamo sa lausu fitu whau batonu. E le o toi umi ai o le aso whapitoa le whanau le lotu ta maiti o le neitau sanga. Whai a mama dad e pu e mai se video lau tau loto po lau pese o na lafo mai le website radiosamoa.co.nz o lo le link e lafo mai lau video. Ia awani over male tolu minute o le video e telean reactions lungo le Facebook o le Radio Samoa o le ama wale whailonga. O te tala tau vanga le taimere nei. Whangata video se las tofis fulu o ke topa i le iwa le tai au. Whailonga i le afro se fulu lua i la waudi o le aso lavaranga. Whabore bole e na o videos ata maiti taito tasi. Manuia tele loto maiti mai le pulenga ma le au whaingaluenga ale Radio Samoa. Ngāre tūtua le Pacific Easy mo au tupe whamamoni Samoa le masino ke topa ma maua i loa vanoa te oro marmano ai whailonga tupe whase fulu tai lua se lauta lawa sau nia mo ana paanga. Lua se fulu whailonga mo Samoa an lua se fulu whailonga mo tātou New Zealand nei. Se ina whailonga se fulu aso to na i opa i aso te tasi. Manatua o lo whawau pēr lana whamitoa lima tala pēr ai whaonga ina Pacific Easy app. E whasau ina whailo te mi mau se leni
pia fa ngale tato direct transfer deposit mo yo double tato account ma fa mo li ina facility lungo telefoni ona fa tino le ole au nanga ai nga fa tom olo of no pe o tato office yo tara o taho hu mar taulanga fa tawi mangele pa pe de sidi ole fitu se fulo tato la lau fa sopori ai New Zealand mo dise fa talanga vala au le o varselau o tasiono ono po telefoni masani au kilani lua fitu ono fitu iva fitu fa ma le lua fitu ono fitu iva vala fa Pacific Easy o lau pa anga mo tupe fa mo moli Samoa. What oil aspirated? Well, if I would buy answer if I'm not ring, yeah, what all time here? Relax, enjoy. Susumai, ile 60 dress-up party. Ale tuisa mau Manhattan, ile asfarele. Le asu se fulu valu o kitopa. Lua filu fa e a matale aila weekend. Tue fangu skaili ale 1960. Fai mai saula e o asola. Ma tue fa manatu lau siva I aso au Girls My Boys. Mawar fai longa ole ofu e pitoi manaya. Tua tusi 941A Dominion Road, Mount Ruskell. E limas fulu talar tau I uluai. Afo lima ta talar fai tutoa. Tale fitu o tali lisua. Fafso tai Liz. Mo saulau lau ile olo tasi o iwa tasi o fitu o valuvalu. Le tuisa mau Manhattan. Save mai. Baby, lomani! Hey! Oh! Talo falava o talafo o le Radio Samoa. O lo ia mana o le Health New Zealand, ia whaititia leo whai o na Chief Medical Officers, mai le se fulu walu o iei nei le tunu atoa I le se fulu marwha. Wai lona ripote le Radio New Zealand se pinangaro whaari o le Unia for mai sinia, e whapea o le whai o le atulanga o le ai wai ina whaititia, le taita inga po le leadership, ia foi au onanga o lo lato wa ia le saunga le mua ngase I whale mai le atunu atoa. O le fuafuanga ina ia whaititia ia manoa, e whaatino ina le tu whaatasia leo vaenga la iti taulu soipua maloloina, I whaaitu e peo South Canterbury, Wairarapa, West Coast ma Wanganui. Tu whaatasi maisi au onanga tetele peo le The Lakes ma le peo Plenty. Fesiringi ai le leitio le ofisa siri o le te whatu ora, Machi Apa, ma le komisina o Lester Levy, pe whaamaonia o le a avesea ia ilato ia wanoa whaingarenga sinia, ia e ioina Levy o le a lea ini suinga. O le a oina leo whaingarenga le blanket, e whaia tui pui no whanga o lo mana o miai nisi, a whaasanga i le malo e una ia, le whaatoa te leina o tamaiti e whaia tui pui. I se pepa o whaamtalanga pe ona whaeroa le vasanei le ministaro soifua malanoina o Dr. Shane Retty, ma le ministar lango Casey Costello, wa whaelo ai e tasi le miliona o le ha inivesi I le a Paul Kalame. Pai mai o le a ngāru rue whatasei le Health New Zealand ma le whanau a Fina Blanket, ia o ina le au whaingaruenga ma whaatulanga au onanga tautui pui I no fuanga I luas pulfitu I le atunuu. Nga whaelo e reti o le nei fuafuanga o se vaenga o le tau mo whainga le malo ia wha mautinoa e au sia le iwa se 45% o tamaiti e ta inua tausanga e whai atu I pui. E mai le minister Lango Costello I le lipoti lea o le tau mo whainga o le a whaia o le a mawhaia I ona kiliva le blanket tui pui e ngā rue whaatasia I ma clinics mai ono whaasarofo I a inga e peona masaniai le au onanga lea ngā rue whaatasia I mana paanga e au fia I le hau ora Maori le au onanga tau le pa speaker wa pe fo I wharitala vai e whaingo fia mo nei mātua o na whaia tui pui o la tō whanau. E siria male a whatane o le whala au whasaino le aisa po le methilo na whapupu sa maua wana nā mai I steel beams po pou a mea I le amatanga le masina nei na umai e le atunu. Whai mai leo o le utau pito te lelo na lua lea o whala au whasaina ua au maia I New Zealand. O lipoti mai le One News wawili ili ai o ia ai tema sa whaata maso eina e ofiso le tiute ina ua maita wina I eini nei vaenga I fōringa lo o ese mai I nisi o beams I ana au mai a mai Amerika. Na maua ia lau whaingarenga le 5 kilo o le aisa o na nā mai te tonu o ia pou mai to a 5 li ua mōri ai le nei mata upu. O le whamtalanga stasio tangata su na whenga I mara suenga o le uta lea e mawhai ona mawai le tusa ma le 2.7 miliona o doses o le whala au whasai na mau I la tau wapu eina e mai au kilani mawai kato.
O le to lua na se mai le tunu mai Australia na pu e se no fuanga i Waikato i le sofa o le masina nei. O i la tau mo dia i le vale toru sutasi le 5 sutasi tau sanga le mātutua, ma sa tula i le isi le asfarai le talua i le whaamsinonga, mo dia i le au maia ma le sapala i au whala au whasaina. O le isi o lo mo dia i le umia whaasolu tula fono o au penga, ina ua mawai ma se whana i le suenga. Whai mai o le to lua na pu ina mai Waikato e umia tuswalau New Zealand, ai au mau i au Setalia. E lua sapulu iwa tausanga o se ali ina pu e leo i le asonga fua le vasa nei matoi te tala i tua, ina ua mai ona tūla i le whaamsinonga i Wellingtone le ua mōri ai le wha o lima, ma ua toe whatulanga tūla i le whaamsinonga i le aso lua sultase le masina nei, ai ona toe whaia nisi mōrianga. Peo na nginga le ripote le televisitasi le vasa nei, o se isi ali e lua sultase tausanga na wha o lima i eisitasi le o ngā tonu o Wellingtone, i le vapeao le aso sana te nei, ma avea i le whare mai. Whailo mai e leo i le whiawhena nafi wai uina umalo na soifua a o tumutumu waisi o na ainga i le whalemai. O le uamaliu o Luke Smith na malanga mai mana i o na mātua mai Afrika i saute mau i Upper Hutt i le amatanga o le tausanga nei. O le soe whai ai le suenga whaafoma i le mafua ango le maliu ma wata ua le ripote o iei le fuafuanga si o na ainga e toe ave Afrika e whai ai o na toe sauninga. O lo fia tala noa leo i nisi o mōri mau o le nei whaalawlawe na tupu i se whale whaatalipasi i whafuane o le whale tuai le Reading Cinema. Tala muli, e whaisi te tele o tupe o lo ofo ina mai pāketi tau ngā ruenga i Australia, mo i la tau tangata whai ngā ruenga o le a lusi ngā ruenga pe a whatau nu upea, le fuafuanga le company Fasimanu i Timaru e tāpunia lo na la i Smithfield. O le masina taluai na whaalauloa i le fuafuanga lea i le Alliance Group, ma lipoti atu fo i telefou, o whataua i nai ono o i le ono se lau tangata whai ngā ruenga e a fiai. E moni e le i whaamautuina le wha i unga peitai, o lipoti e le soe le company sa i ngā ruenga le CanStaff, e whaitau se lau awano whai ngā ruenga lo latou whaasalalawina, e le ngata le North Island, ai whapea fo i mai Australia. Sidia ma le tolu se lau li masfulu a wanoa, lo o fo ina mai ai. Ta ua le li pule o le CanStaff, o nisi o tangata whai ngā ruenga i le whale Fasimanu le i Timaru, o sidia marata i lua sa furu tausanga i le ngā ruenga, ma o i lātou i e sa i dia tele whale whai ngā ruenga, ona o le tomai o lo iai. Ta ua le agency leo, pāketi o lo o foina mai Australia, e au fiaile o atu le 5 hawhea le tangata e tuatasi, e pesosoa ni molo na ainga i le anga i atuai i Australia, ma o awanoa o lo iai o lo i sini, whaasolo atu i isi vaenga o Queenslandi. Lo tu il faitaria al tangata whai ngā ruenga ai tō tele ua sila i a wanoa ma whamanianga. Tala i a Radio Samoa mo le nei fo iasa. Mo le antulenga ngā whao tangil whalatu i a Maria Malala tōpo Mare mo tātou tala le divainga o leaso. Moses i whapoponga i le tau le tonu lea mōlia tai au. O le vinga le tātou tala o le tau e peona o le maile lo fisala vai tau mo le soma le aso a tai au. O le so e pe o na moli mawina le tunu na tōlu vava salo i wanga i le au i le tai au na lila. O le ringvainga le aso lewa toi susulu mātango fia mai ave o le la. O le ngai antu le fiafiana nei ma le po ana nei. O le ava pele o na toi vitia foi i a le langi e au. Manangi wanga o le anto ulu vava solo ai. O le mawharafana o le so e se fulu fitu tikeri o lo i le tibini. Ma lui le po anani se fulu tikeri ngoto le la i le tolu mirute te ai le afo le fitu i le po anani. Lo vengo la so an tau ban tanto o li le lo fo le tua famela official va ai tanwe o so an le la i le toi se fulu fitu minute i le July fitu i le tai au o le amantele ina langi le le tau. Pita i ono yena i wanga i taimi o le tai au sa viliangi mai i le tui sisifo fa solo inangi mai le tui saute i le tai au la valea tai au tulanga dai pio i winga o le tau le ngata mo le somla so an tai au mo au kilan 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Vino Records male pese maya Maria ma alapanti sa o Savali Valley da was full of family to te aile tolu. 20 o mai o tumo le tuanga tu polkalame le tuli matanga ule a for le tolu. Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to o lua, le mawha naumana i o mātua. O te pala au i le Healthline pe a whaia langona le tino mai, e se tasi o i mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai ma whai ona o tala noa i se tausima i mō whautuanga, tau soifua malonoina, ma whaamatalanga i mea te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisi o i mātou. E awa noi te mi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E maua fo i le fesosoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa i lau lavanga ngana, e lea i fo i se tutongi. Bala au loa le Healthline, i le o walu se lau, ono tasi tasi ono. E tolu sula a whetala le tino i tupe wa ta pena le Digicel mo lana whaapitoa. E fesosoani ai le tonga tau le soifuanga wai e nei. E tolu whailonga tupe ta i lima se lau tala cash. O le ase ina i aso for waile ta tasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas futala pe silia tu mai whale olo masani. Pe lafo foi online i le Digicel Pacific. O le maua le olo wawanoa i le sei. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le mai cash a le Digicel i Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Morisi whaamtalanga wala au le ovol se lau tolu wha lua tolu. Sekia Digicel. Talofa Samoa. O Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Talofa Samoa. Wa ule nei o kāsputi alu, a wale sui alingila o le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, Vevela a. E velanto e manulu, ni stengi sfulu ono mala famiru tau te aine ia ling tu lai tolu. O le wa fatasi mele sunga ya Prince, o le tutumala udanga le Casa Beats and Appliances i o Tahuhu. E malisi o nala la ina le Great North Road i Henderson. Talo for Prince o amoyoi. Talo for Prince. So, be ma wa kula ko mo Prince. Kali me jo ko so me Prince. Lele o le woto e mo le tanto so tinga mo le sunga ya Prince le dinga o le talo for Prince o mayoe. Ta lofa lava uso manvia fafetai wa mayoe. Very good, thank you. Just no money in the pocket. Yeah, man, well done, Prince. We missed you last week, but I'm pretty sure you've got all the specials hot and ready for us this week. Of course, brother. Thank you so much, again, for having me on the show. And it's really always, a pleasant time for me when I'm on the radio. And I'll start with my first special for this week. So it's a Vivilla combo for the phone. So we have got the latest iPhone 16. The latest iPhone 16, 16 Plus or 16 Pro Max. So we have that in the stock. So the special we are doing this week is for the iPhone 16, or you can get the Samsung S24. So the Samsung lovers can get Samsung, the iPhone lovers can get the latest iPhone 16. And this comes with a Bluetooth party box speaker which comes with 2 mics. And we can program you the Samon Bible, Samon to Sipaya on the phone, and the price, the weekly payment will be $19 per week. Sifulu, Iwatala, Vayaso. And when you mention the Radio Samoa, you will also get the free Bluetooth wireless AirPods. Man, that's awesome. Prince Oliver, Tombo Mwepione Fafranchi, Yolo, Yaya Danto, Telephone 4 lover, or the iPhone 16 at the Philippi Maya, bought the Samsung S24. And Moan Twaila Malau Bluetooth party box speaker. Little winger, or the speaker, Limfione Fangaine, Donolo Ainga,
e usu ia o pese karaoke na wa tele a pese karaoke na i lunga o YouTube. Mau antu ai ma Mike se lua na lua pepe sia la ia le ai tapu poni ma foi toa te wa vili se si le noise control. O le tau e na o le se fulu iwa tala il viaso se fulu iwa tala il viaso e fili ai o e pe o lau telefoni fo o le iPhone 16 ia po le Samsung S24 ia ma lau Bluetooth party box speaker e lu antu ai ma Mike se lua se fulu iwa tala il viaso na o le se fulu iwa tala il viaso lo na tau te ai me foi ona tu ye tonu ma le tuspa ia le ngana Samoa ya tau ye na e whaafonga le Radio Samoa le neifa salonga e maua fua antu ai ia wireless earpods are very very hot special there Prince. Yes, so the Lua Fapitua, I'll start with the second special. So it's a living room special. So it's a fabric lawn suite which comes in the 3-seater, 2-seater and the 1-seater, 6-seater with the ottoman, and it comes in different colors. So we have like Jake charcoal, black color, green, blue, and the gray color. So we got some different colors, brown color. So you can get customization of this lawn suite as well. So it's a Nofua Tolu, Nofua Lua, Nofua Tasi, 6-seater lawn suite, and the price is only Luali Matala, Waiaso, and when you mention the Radio Samoa, please don't forget your Mea Alofa. And what an amazing special Prince. But tolo na lua le ele tanto siti no 4 mole pontu mano lo le ele tanto siti no 4 le to aingo le fabric e ele no 4 tolu no 4 lua ya male no 4 single na tas e le to aingo le ottoman e ono ia no 4 lo no winga e to ono tanga tem fe ono fi no 4 le ono 4 tolu no 4 lua ya male no 4 single e tasi na le lusful limatala e ale pe meni le viaso lua lima tana il viaso maua lau mea lofa pe a wha iloa ia Prince ma lau whainga alwenga na wha whonga le Radio Samoa i lea wha abitoa. Third special Prince. Tolu Fapitoa is a TV special, so the customers who are looking to buy a new TV or upgrade their TV, so we have got an amazing deal on the Samsung 55-inch 4K ultra high definition smart TV, Atamite TV, which have all the programs. You can connect it to Wi-Fi, Freeview, YouTube, and Netflix. You can also browse the internet. It has a Facebook, and the price is only $17 per week. Sifulu fikutala Waiaso, and when you mention Radio Samoa, Mea Lofa, you get the Sony Home Theater Cinema sound bars, so you get the amazing sound quality as well for your videos. Awesome. Prince of Abdullah, the Tonu Lewaye, the Tanto TV special. Yeah, if Abdullah Mole TV. O le tuainga o le Samsung lima nisi lona lau tele whaia si te leo le TV leo le 4K UHD Smart TV. E ola i le Wi-Fi po le internet o lo fale e iei tonu le Freeview e ma whai o la i le YouTube, Netflix, Facebook e mai anga i lunga lo penga te whailangi i lau TV la vale tasi na o le se fulu fitu tala il verso sfulfitu tala il verso e mawai la Smart TV le da o le tu ainga o le Sony fa ilo yene fa fong le Radio Samoa le difa abtoa avantu ai fa mea lofa mo oe ia le Sony Home Theater Cinema Soundbars o lona wing e mawhaiona avantu i ma speaker ia na pi umana ia leo lau TV ia o le te mata ile fale tifanga Pea le te whailo i nei whonga Radio Samoa le nifa. Last but not the least, Prince? Yes, Uso. So that's the 5-piece bedroom suite special, Moinga special. So we have got a new range of the Zuko bedroom suite. So this comes in the queen size bed frame. Also you get the tall boy, you get the dressing table with the mirror, and you get the two bedside tables. So it's a complete set you are getting. Then this is coming in a gray color. So very, very nice looking, eye-catching gray color. And it's a very, very strong bedroom suite. And the price is also amazing for this whole bedroom suite. Is only $21 per week. $21 per week for this whole 5-piece bedroom suite. And on this White Sunday special. One more, Mea Alofa. But this is only limited to the 5 customers who come and buy this bedroom suite this week.
will be giving 32-inch smart TV. So you can put the TV in your bedroom, having a new bedroom suite, and a mea lofa of the 32-inch smart TV from Casa on this White Sunday special. That's right. Prince, where can the people come and find you? How can they contact you? Sure, Uso. Our contact details, our stores in Auckland, it's in Otahuhu, Whawhikuwha, Great South Road, Otahuhu, near the KFC, Kentucky. So you can park your car, heaps of parking there. And in Henderson, it's 379 Great North Road, Henderson, which is across to the BNZ Bank, and the parking is available at the back of the store. And opening timing is Monday to Friday, 9 to 5:30, and on Saturday, it's 10 to 4 p.m. And the contact details are the toll-free number. It's O Wasilau Lua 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 Lima Fa Walu 0800 222 548. And for Casa Otahu, press 1. For Casa Henderson, press 2. And you can also contact us through our Facebook pages, which is for the South customers is Casa Beds and Appliances Otahuhu. For West customers is Casa Beds and Appliances Henderson. Thank you, Prince, for our specials. You have a great week ahead, and of course, a happy White Sunday. We'll talk to you again next week. Yeah, whapena foi uso to whasui fua Samoa, sekia Samoa. Yeah, so if we all sunga ya Prince wa veo ia ma funga tau muli o le tau tumala nangana ala Casa Beds and Appliances yona la lai lua. Whap tono on the file le ia le tanto 5-piece bedroom suite. Ole Zuko bedroom suite. E le frame o le queen size bed. Al want to imbalo pusa tu o le tall boy. O le for a dress. Al want to imbalo na faanta. E por kama fui le leo. Pusa tu le ima le faanta. Lua bed saints molo moenga. E lanu efu awa. Na o le lus fulu ma le tasi tala. Ila via solo na pe meni. Pai loa ye na fonga le radio Samoa le difa. Toa maua antwai lau free TV. Smart TV for lau TV le da tolu se fulu lua inisi ia lona lau tele. A fio ne loa ina la lua ole for Casa Beds 5-5 Great South Rodeo tau. Ia out of a tono le KFC po ina Henderson tolu fitu iva Great North Road Henderson valau ye le ovalu se lau lua lima fa valu ovalu se lau lua lima fa valu monisi fa matalanga fa fitai. Le wa lus fulu fitu minuto te anele July tolu tamaiti sa mai mo to polo kalame ua fa ingoina ole tuli manta ngau to pina mai ya le fel tu ya na tashava elua male fa la putonga ole sa sia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lima lalo awale so on a fight. Va alongo mele musika ma siva mai. So sa banga basa fika ma etene mai. Sa ole pisa no more misa ngalo eva mai. Apa ula wa
Tasilima ibatolu Amor Radio Samoa. Tasilima ibatolu Amor. Leufia sinana tulima tangau Paapea lava ita ole whanau Ole atu yo umatua Tulita ile a oma Matua awa e te whaau Ona pau ole kuasa e lulu Ti matale upenga Aveia pisa molenu Sa asia e ta whaasao Sa asia e ta whaasao Atini pao Neo lata ua uto Se ilolongo pea le fuamba le pao Ai se io talano amole Sa asia e Ia mua Sa asia e ta Whaatalo whaatipo i le nei tūla leo auli lau whaafong anga Samoa. Whaamalo le soifua maua, whaamalo le tawatai malo fo i le fōlau manuia. Tali tonu a tātou tau whai maua le nei fo i aso i le alofa ma le anga le leo le atua. I o le nei tūla, whaatalo whaati fo i le tulituli matangau. Polo kalame lava le nei asi whanau. Mātou te whilo a iai, ia solua mā solulo vai aso ta itasi. Ia wafo ina ia mātou tala noanga. I mata upu fo i o lo whaapena o na whita i tunga iai. Ia nai susunga i whaia onga i tutonua onga a mata malau mua ese. Au wā lava le tau mawhainga o na ialo mana i whanau. Ele ngata i le tū, mā tātou wanga. Whaanga ina o la tātou ngangana. Ia e whaasilisili foi i le tapu e ina o le soifua whaakerisiano na ialo ma whanau. La mātou whaatalo whaatule nā sa moe le nei tūla. Ia e tamteine tali tonu lava le whaamoe le nei tūla wa e sa huni mai foi a. Ia lelei mana tua foi tātou la tātou matawha i mua o la tātou whaafetai ia po la tātou tatalo i le atua i aso umalava i tātou te mafutai. Ia mana tua e te whaahali lo whaaloalo, te whaahali au winga, ta mali i mau winga tau saafia, pe a hoi na o tātou tala noa i le atua. Ia teini matama lea foi lao le a whai atu e whai a onga le tatalo. Ia ai whapena foi. O na e whataitai mai ai. Wai ma whai lama na e whataitai mai i le tatalo e whai atu e whai a onga. Ne lei tele ia. Tātou wifo ma tatalo. Le atu wailo mātou tama, mātou te vi ia lava lau suafa i le nei tū la o le awauli. Whaafetai tele lava i loa lofa, ma loanga le lei ia i mātou. Ua mātou wau lia fo i le nei vai aso fau, ma le nei aso fau i loa lofa ia i mātou lau whanau. Whaafetai tele lava lau mātou atua, mo le mea lofa o le ola foa i fua mai a te oe. Le atua mātou te vivi, mātou te pepese mau mātou ala langa ma le fia. O mātou whaafetai a oe, a wā ua mātou wau lia le nei fo i aso i loa lofa ma loanga le lei. E ui lava ina whaanoa noa nisio i mātou, e ui lava le li ie ina maua nisi le tino mai. Ai mātou te whaafetai, wā mātou te tali tonu, o lo o soifua lava oe Jesu Keriso, o oe e te sila fia i mātou uma whaamawhana whana leli ie i tamaiti uma lava o lo o maua i ni whaanoa noanga le nei aso whaamole mole pa i atu au a ao whaamawhana whana ma e ofo tai i lātou. Whapena fo i tamaiti uma lava o maua i tino mai ne atua
o oe lava o le whaamalolo mai, o oe fo'i o le fō mai sili. Mātou te tatalo, ia e whaamalolo, ia I lātou uma, lo mātou atua, whaapena nei mātua, o nei tina, matamā mātutua, se ia o lava I pepe mea, le atua lo mātou tamā. Whaamalo ia I lātou uma, mātou tatalo whaamanuia la mātou polo kalame, o a lava ni talatala noanga, o ni pese pesenga mātou te whaia, I o mātou whaia, ma le mauti noa, e maua ai le vi inga o lawa whio, ai le ngata le nā, ia maua se ai, a wana I alo manai whanau, whaamanuia lo atunu o tāpua ia whaiva o whaia onga e maise o nei whanau te tonua o onga. Whaamanuia le ala leo le leiti o Samoa, whaamanuia fo I le saasia, ai le ngate le nao le matanga luenga wa onga. Fo I atu le vi inga ia te oe, ona lo lava suafa Yesu wa mātou te talo atu ai. Amen. Ia malo teine matama e sele tau le lei o te tali tonu a tau toa anga la veo le lotu ai sa le loku I la sasa voi ia paki wa e wo mai malunga fo I lima fa mai mi o ka e sele tau le lei ia talo sia lama na e alu la sasa ai nga e file mu le te tonu le falsa wa I se tatou oka yo lo fale sa o ka se ula fa fale ia le ai foi ala tai me tatu te sala no ai fa pena ia io e tatu tala no ia wa mio e fai pe ai alu le fale sa a wa le tu sala walu le fale sa ma lo walu le fale a onga ma lo walu fo le fale o loa ia ma lo no foi le fale e le tu sa ali taini matama ia le usu me tatu pese tatu pese le nei Awa uli tatu te fia e foi, ia ma tatu whawhetai le atua. Lala tatu pese usu. Whai tautu spa ia le whai me la kanga, ma leo te tele mai. Wailoa, ia tolu, Whai tau le tusipa ia ma tatalo ya so uma, tatalo ya so uma, tatalo ya so uma. Whai tau le tusipa ia ma tatalo ya so uma, ona e tu putupu ai lea, ona e tu putupu ai lea, ona e tu putupu ai lea. Whai tau le tusipa ia, ma tatalo ya so uma, ona e tu putupu ai lea. Ia le tele. Ia se ku whapalangi usu e oe le skaini. Alang o taimine, ia usu whasamua ta so pese ia. Tali tonu whea aonga, ua le lau whasamua usu ina o tatou pese ia le tu e whaatalo whaloa ia atu whaia onga, ia te outou lava o wo mapa anga le tulituli matangau, le whato maua mai tatou whaasalaunga le nei tu la, talofa, sio ua lofa, talofa ia te outou lava teine matama, ia malo le soifua o mai outou. Manuia whaafetai mana tua awene ngalo. Tatou talanoanga le nā ia. Talanoanga whaaloalo ia. A talanoa atu ia whapena foi. O nā alo mai oe ia matalanoa mai. Tatou tu nā maanga le tama whai tatou por kalame whaamana atu atu. A whai atu la whai aonga talofa tamaiti. Ia na whaapea mai foi le o tau talofa lava whai aonga. Fesile atu lo whai aonga o mai autou. Ia lale tali. O kapaki mai eselele o te tele mua melele o Angelina. Ma lo lava whai mai. Manuia whaafetai. Le lei tele o tau teine matama. Ia o le ala. Ui, tau te iloa la Wai lena whailunga lo naso whanau. Mata mai la tatou whainga, tatou whamanatu ngā so whanau mai lea so sa. Wai nā whailo nā so whanau pe nā ulia foi, ma whamanatu lo nā so whanau lea so sa. Sa wai lua mai lea so ngā fua, leo o mai lea so lua le nei.
Oi, o ka se paki umamai Tal tonu fa ngo le tsoa tele yo tatou. Ia ese ia fala se aso. Ia na palu fa pitoa tu le ka ko keke lunga le o tatou por kalame. Ia ma fe ula fa tasi mai oto. Ia se fa tai fu na fa se ka ko keke le sia wa uli. Ali taini matama. Ia ole haso la le nei. Ia ole uso fa tasi tatou pese e fa amanu via fa tasi aso fa na lava. Le tele ia manuia to asofana ia manuia to asofana ia manuia to asofana fa manuia le atua hip hip hooray hip hip hey ia feula keke le pati tu te loa fa afetai sili tatou fa afetai ile atua mo nei tau sanga I tele eali teine matama fa yo oe fa afetai le atua mo lo wola fa afetai mo na aso matau sanga fai fo yo tamama tina oka ese le o le atua ma le alofo le atua ia I tatou Foai mai le ola ia foai fo le soifua ma le malosi a tina matama wata singo oi ia le tele la tamaiti ia tatou la le mawhaina mai moa mai ia wa mana na ia nei tusi a whaia o ngai ina sama o mai se whai tafo tatou tusi tatou talitali ele nei aso wale vai aso le te aso ia tatou whai tau ai ile teine o sina ia malana tuna le ana mafua mai le tatou niu ali teine matama ia le ngala le lan tatou tala noa ilo ia o ngale niu ia ole aso lale nei mafau aunga ia se au mai nai tatou tama itusi fai tau ia se tatou fai tau e fo ele nei aso ali teine matama tu te loa ese le taua o le fai tau tusi a tatou e au ngā e wha matala ilo mafau e au ngā foi e una ia oe ina ia tatala atili lo mafau ma ia wha matala matana ilo wha matala ia tamamtina oi te lo e tina kale mana ia lo matau tusi na fai tau e te tupu lama ma e matua wa e halu le onga teine matama matutua e mulinga foi lalo le taavale faia o ngale masau o lo foi tau tusi li teine matama le telefonia tina I lo alu save o ve telefonia tina ia ele amataina fo le TV la so atoa pe ele ya onga teine matama mata mai I lo to angai fai tau tusi ia tilo le ata ia mai halu fai tina e tai loa la oe o te langono le ata lea ia na tango le fa matala ali tene matama ia le ala se tatou baba ai atula tatou tusi ia e tolu la tusi au te loa ia fa le ala pe au te loa la fai tau tatou tusi la i ti e lua ia ai fai tau se se tatou tusi la po ia le tele la tene matama ia ai la o tau tanga e mai tatou le mawhaina sila mai moa mai ia o le la o le a tatou whai tatou tusi whai mai le ngol tusi o se e vai ma sai oka o ai o se e vai o ma sai teine matama le ai te lo oka ese e o watu isi o le a onga mo la tusi e vai oka e mo mai mo li la lo se e vai oka ia va ai la e fa fetai atina o isi o tu se vai ma fana mana ia ia la ngai o fi vai fa onga ia se so fai taula po ai le o ma sai lo na se e vai ali tene matama fai mai o se e vai ma sai ia o se e vai ma sai na tusia e Maori Bedgood
Ia a o ata na tusia Josh Smits. Ia aina wha Samoa ina e Ainsley Chu Ling So. Ia, o tō wa aila o tō tamaiti. Pea ni ngoa mai o I saina ia. Ali te ina matama. Ia, ai te tato whalonglonga se tato whaitau. O se e vai masai sai. O se e vai nei o ai. O tō tanga I mai vai. E lanu a se e vai. E lanu Violet. Se ngā fula ngalo mai ka kulang. Ai wha Samoa. E lanu Violet. E lanu papa e fo I si vai ngole se e vai. Le lei. Fai mai. Ua matala le so o ngā sui. Wa ai tamaiti. Tilo. Vai o tautua le se e vai le ua matala. Ia e tau le ngangana Samoa o le so o ngā sui. Ia le vaenga le pipi I whaatasi ai pito I lua le se e vai. O tau wa ai le mana nei o tatou upu fau ia wa maua. Ia wa ai o tau lai ta alo mai oi ka fiola e. O waila le kusukuso le mango se e vai. Se wa ai mai ai. Se tilo. Oka sfale tonunga. Ia le lei teina matama. Fai mai e pupu. Ia wa ai. O se o tau e ingi o nga se e vai. Awa pupu se e vai. Ia e se mafua anga wala ina pupu se e vai. Ia o e lava ia o le a pupu ai fo iu se e vai. Ia au ai ke so o nga whai a fo ina I se e vai. Ia fai mai e pupu le pea lea. Vai. Ia vai. Tanga I mai o tau. Hei mai ua masai sai. Ia se vai oka e ni pupu mani masai sai o le se e vai. Talo fai whaamata oi le se e ne se e vai. Ai e se si o tau e ni se e vai pupu masai sai whaapele fale. Ia ta ilo, ai longa. O te saltone le e se si o tātou. Oka e whei lafi mo tātou se e vai. Ia, oka o atu le fale a onga le ila. Le mana nei o se e vai mawhanawhana le vai tau o le malulu. Ia, awalane e ngalona e whai atina whawhatai. Ia, whai mai, ua masai sai lava ngai se e vai ka lo whai. Whai mai, ua le ai se muli se e vai o le is. Se vai, oka. Matua wha le tonu lava se e vai. Ia, talo whai. Ia vai, Vai ai lele ta alo mai el tama leo tō masi se e vai. Ia, lele, whai mai. O se e vai ma whanawhana. O se e vai ngai o ai. Ia tau tangata ngai mai la o tō. Se vai, ka lai tau mawhaito mai se le se e vai. O le te le o le se e vai, va ai o tō. Se tamai vai lava o tō masi, o lona winga o ire o nga se e vai, tō masi. Ia le, oi, esa le kupu poko, ai se awhai mai ai ele o tō masi o nga se e vai. Langai Lelei va ai o kuska mai vai lava tō masi male se e vai. Oka e se te leo se e vai. Ali tini matama lelei ke le esa le kupu poko. Ia matela, wha matela o se e vai oai. Oai, se vai tina. Kalo fai. Ai se ale a pupu, ai se vai tina. Langai tele fe awa tina e vai. Oi, sole, ia manaya sa o fo I oe ia. Ia, awa e ale si vaenga. Lala u e tali, wha amata o iona se e vai masai sai ia. O tama? Ia, se I tatou su e lapo wailale o ngal se e vai le tonu el tusi. Fai mai, o se e vai nei o ai. O se e vai nei o tama matua. Se vai o ko ia tama matua. Ia pole ale me o masai sai se vai o tama matua. O lona winga, ua lewa o na tausi le pea se e vai le a tama matua. E le teine matama. O tō wa aila o tō iei ese lele. Wa o inga masai se e vai o tama matua. A la lave se o tātou o
ka na pala masusul se vai kia fiti na toi fai mateu le se vai mateu avatu oi ai makwa musu mai ka ko se vai ia ai va ai o tu ia mama tua ki nganga pupu se vai ala se lava ia le tele ia Lea lava ai talo fai ata mama tua ia talo siala ia matua le leila wa onga ia mawau tupe tele talo sia ia e alo fa atau se pese e vai mafana mo ta mama tua ia potsina matua fo ia ol tatou tala noanga lale na ole nei fo ia wa uli ia ai se tu atu o fo statou uncle e ta mai statou pese ia matatou si vai le nei aso ia ai le taina lale pese e toi fa manata toi fa ia onga le vai temile nei ma losi le malulu ma losi timunga ma losi le matangi teine matama tau tuana ia e alofa to anga failo ofu mafana io e failo se e vai a faiatu sina sawe failo to tingi ma failo se e vai awa lavange e alu lea onga ele faia so to tingi ma lo se e vai ia le ngai mama e tato mama e lo tato ia wa fainga ta fo ile ngaluenga tina matama ali tene matama ai e lofa fa ia tu sina failo pulo mafana lea ia fai ia wale letina ia fa tu sina fai mai male ia le au ia lo ua se tu lo male malulu fa mafana ia aua lava ne imumusu tato ia le ngole tau singa le na o tino tato ile nei vai taimi fe ngai tato male tau malulu ia le fai ungan na tato por kalame le nei fo iaso fa aftai tele lava ila fa fonga anga Samoa fa aftai yatu mo nei amato wo o nei tamama tua matina matutua lo tapua ia mato por kalame i vai aso taitasi fa aftai tele lava ila o to tapua inga fa aftai fo i molo mato avanoa le tio Samoa ia tato toe fetapa i fo i saso mua ile alofa maleanga le leo le tua a le nei tula tofa ia soifua mai le tulituli matangau. Radio Samoa. Le dawa tolungan tui le polkalame le tulituli matanga wal falitua yana tashava e lua ma le fala poputonga o le sasia e le nganta mo le so ya o le dingfo i vai aso e peoriele aso nafi maleria so lulu toi tuli mai ele aso lua le vai aso asau pe antatu o le lofa malanga lei o le tampa au sili i lunga ya uma ua tolungan tui nama se tautua mo o isa mo e le nei aso lulu le aso le tupu le aso iva o le rima sida o ke topa lua afe lua fa afe iwa iai ia sekangana wale tala fea unga i lau mai tau ia e poto ale tautangi ele temi sasi e lana vai teite antu le tuolo tau soi fuama so mantu wola i la su tofi a tai au tatu toi whiloa iai lunga o pe au mga lungalu ole ea ia koe whilau ngiska kukala se lua pe kolu pe ngā lua mara afa Saudi vai le fionga ia pe stable fionga ia le antau sa vea ma le uso ia Isaac Bau ngā tau te mafuta sa ia uli se temi ole poa na ni manuta le ina ia lau singa o tutoi o le ringi fiafi ia e tātou whilo ia i le lofa maranga le leo le tua i le aso a tae au wa ia ni of papa e o nai whanau mo le loto te maiti manu le lava le taini maua na yaso mau fui na i tula ia e fua i lunga i lo malos ia alo vantu a i tau fuala au bai bai Male penisula mai tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulu ia umasia uhani a o
i Jesus solo ia Samoa no uatulu se i fai mafianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata la tulele a oma